Samoa tulai masisi The joy of Samoa tulai masisi lo palele vai na fetu olo wangi ai le fai longa lea o Yesu na mali o Samoa oi Samoa umau lo kule fava awa ete fefe ole tua lo tawai o lo tasa o lo tonga Samoa tunga wangi fua lo palele. Humble beginnings.
By the way that we live day by day, your name will be heard afar. When you're feeling down and you're lonely, you better pack your bags and go. Come back home. Samoa, let us come together. No matter where you are, Samoa will always be your home forever. Samoa, let us come together. No matter where you are, Samoa will always be your home forever. Samoa no watu pele lo. Pe feo le ni ke lo pe te mo na le nei fatu. Ya e mana tua upu o tatu fua. Se fai mai e lo le tamale I lana tu. O lana savan. Malana tau tau. Ia le fatua o ia lo fai so se tangata. Ia aua ne tan mia lau faalo ala. Ile suma lio leo langa le ni. Ma ia mana tu. Ia fa mua le tua I leo matato te fai. Awa pe e te le tu e fo I mai I lo fanua lana lau au. Ia aua ne ngalo. O oe o le Samoa moni. Talo fatu nei tula ia sausi taimi o na watula ia leo sa mato fatalofa ia ai tawia na mato fa pene atu e watu le fa manuanga o le nei fo ia so fanau ia fa o le tasi fo o tama fo I pol fa tonu o le nei ia o nanga si fofonga o tai au fo radio Samoa ia le susunga lea ia tuila epa a fa fitai li usua ia manuia tele lo wasa soifua ia o leo le atala tuai tatou pokalame nei afiafi ia ona matou faasoa le pe ona iai ia e lofa mai le atua toi foaʻi nisi aso stele lona soifua ia auā lava le auaunaga ia e pe ona tautu ai ia manuia tele lo aso soifua lau afioga le faatonu e atua I ai lona ono sefulu matasi o tausaga o lona soifua happy birthday ia usi mai lau faafoga le PCA lea fai mai le tae au. I poponga tae au radio Samoa mai Long Beach, California nei manana au nang. Tau taia, inga luenga I ute mawhai.
Ia o le nā pe ona tō whaafonga mai ai ia ua pe ua iesi na suinga le amatanga na o nei ia ona o le atoanga fo leo le ono sumaltasi tausanga e pe ona iai le whaatonu o nei au nanga ia o le sifofonga o le tae au fo ia le sunga lea ia atu la epa whaafetai li o sua ia manuia tele lo waso soifua ia e teltonu le anganga e pe ona langona pea ia le watu o le whaafetai ona ua tātou wheloa i fo ile nei aso Ioe au nanga ma le pokalame masani a le sifofonga o le tae au fo radio Samoa mai Long Beach i California nei ala atu i lana au nanga tauta ia iti ute inga luenga ma whaiwa e pei ona o tau sila fiafo ia e pei ona o lea ua te atu se tasi fo i o vaenga o le nei au nanga ne mapu mai i whale nei ia sa lātou amata i lea tua ia e whapena ona mātou to matau ai ia whai lea ma anganga e moli atu ai lapalapa o malo e whafo i aile vi inga i lea tua ia wā o ia lava nā te wha atua ina mea uma o lana fio foi e pe soa soani mai pe ona iai ia mea lale nā pe ona wa te atu ia na mātou lua i por kalame ia o lea foi sa watu ai le mua ma le whaasao ia ale nei tu la ia whaatalo whatu ia e afua mai maunga te tele se ia pā ia maunga iti ngata foi lea ia o le to tele ia ai mai se foi o le mamalu ma le pa ia au sina o lo tātou atunu ia o lo whapena ia ona lātou tatalo mai ia a wālawa tama whanau ele ngata foi lea au ona le tua lo tala whauto e leitu ma leitu ia e whapena ona i ai le whamanyang whatalo whatua i le neitu la ia manatu foi e pe ona matus whatalofa ia whatalofa atu ia i lātou talofa atu i le whaltua ia soli ulale ia ai maise ema kweri a inga sione wharosa muli au maseli Rosita Stanfield ia ai mai se foi o Lily Lebres ia fama New Caledonia oma ia Rosa ia mai se foi o Joey Protisano ia ai mai se foi o Mikaele Mau ia ai mai se foi o Tau Maxwell ia ai mai se foi o Anafina Louis ia manisi penina tau tua ia mai New Zealand ma Australia ma Amerika nei ia lewa ai foi se tasi foi mai New Caledonia ia fatalo fatu ia melea ia manatu ia o lewa uma na fasifo foi faftai ia ale foi na mua i malai foi le nei afiafi ia le fionga foi ia le tofa ia tawao mali petelo ia mai se foi o le taitai foi o le foi vaenga po kalame ia tofa ia sangala fai te manu ia no matu fa pele ia talofa Samoa ia usimaya o le talofa lea ia o le fai mai o le fanga tawili mai ia Silver Pan ia talofa atuai i le pa ia mamalu ua ia nei tula usimaya lau fafong ia sifofonga o lai au fong Radio Samoa mai Long Beach California nei malana una tautaya inga iti mafai Yeah.
faatalofa lenā pe ona vatu lenei tula e manatu fo'i ia ua vea le fai maala tatou te mafuta ai faatalofa atu nisi ufelo ai mai Mika Manase ia te visa Ioane Viera me se fo'i tuafine ia Luciane Lameta ia mai si o matou aiga i mota'a ia e mai se fo'i Filemu tagata ia e mai se fo'i Evelina Walika ia alofa and fuimaono ia mai latou fo'i ua fa'atasi mai lenei tula e manatu e pei ona outou fa'afofoga o lo'o alu pea ia lenei fo'i vaitau ma le fa'ama'i ia ua le ma ole lea se vai atu le fa'afofoga ia ua uma fo'i atu au e tau alu atu lava ia le fa'ama'i ia e lē motu lava o lo'o iai lava ia tulaga e pei ona iai ia le mea lea le tatou atunu'u i tautuanā le tui lava o lo'o fai pea ma o tatou to'omaga ia au iai ia si o tatou atunu'u le fa'ama'i o lē ua maua atu ia ua e toetele i latou ua o maua lenei vaitau ia pe ama 15 afe'ia o lo'o tumau pe le 2.15 i latou ua e ua maliliu ia iai fo'i e lē o iai lava ia nisi o lafo fo'i iai ia le tigaina fo'i ia e peia ona outou silafia e iai lava e o lo'o iai ma'itugā ia e maise fo'i o tulaga e pei ona iai gasegase i le tino ia e ala lea i le ma'ifatu se'i tulou ia e maise fo'i o le kanesa ia e maise fo'i o le suka ia ma nisi lava ia e le gata fo'i ua a'afia fo'i nisi i fa'alavelave tau ta'avale ia po le maliu fa'afuase'i fo'i ia e pei lava o lenā le agaga ia matua i lenei tula ia e le tu'ua lava le tau logologo ona o lenei lava fa'ama'i ua pei ona iai lenei lalolagi ma le latou fa'ai'uga ia tatou ola ia fa'atasi se'i tulou ia ma le fa'ama'i auā o le mea le ua iai ia a fa'apea o le atu'u lava le fa'ama'i ma tatou nonofo ai ia o le mea lea o iai ia uiga o le a leai se tamao'aiga fa'amoemoe ia ua le toe ai ma se maua mai ni fesoasoani ia pei ona iai ia le mea lea ia lagona ai fo'i lenei tula nisi fo'i ua o'o iai le vala'au o le atua ia maua pea le agaga o fa'amafanafanaga ma fa'amaisega le gata i le fa'ama'i ia ae maise fo'i ia ma'itugā ma fa'alavelave ia e manatua ai fo'i se tasi fo'i ia o pa'aga fo'i ia le gata i lea ia me se tama whanau nei fo'i fio'aga i si o matou nu'u i mota'a ia le ali'i lea o Vitaoa ia pei ona vala'au i ai le atua o Tualima Vitaoa ia o lea ua pei ua vala'au i ai le atua ia masalo o lo'o fai ona maliu i Tutuila ia le mea pei ona maua ia ua loa fo'i nai tausaga ua vala'au le atua i le faletua ia le ua fa'ilagi le folauga a le uso ia maua le agaga o fa'amafanafanaga ia e pei lava le upu e lē tu'ua outou fanau o matua oti ia e iai lava le agaga ia mea lea Vitaoa Tualima ia maua le agaga maua ia maua se nofoaga i le lagi ia taofimala ia ia upu lava e masani ai ia o le tatou i'uga lava lea ia maua le to'afilemu ia ma le to'atele o tatou aiga e maise o le atunu'u ia maise fo'i o nisi o le tatou atunu'u e maise o Samoa ua iai le vala'au a le atua ia ona fa'apea lea ia o le pese lea o le avatu e fai lea ia manai fa'amafanafanaga fo'i fai mai ia tela malani manaia le lagi fa'atalofa atu ia filemu tagata ana fina lui ia e maise fo'i o lepa leo ia ma nisi lava Alessandra Brown ia ma nisi lava e pei ona watu lenei tula le fa'afeloa'i fo'i ia fa'afetai le fa'atasi mai ia manaia le lagi fa'amaise ia aiga fa'anoanoa ma maua le fa'amafanafanaga ua upu lava le tusi e ua maliliu to'a ua ma'u mau ai au peaga vatau
ia e whaanoa aua e whaamawhanwhanaina e lato. Manaya, manaya, lelani hele toe whaanoa noa pe tinga manaya, manaya, lelani hele toiai oni wha tofa whaalongo i le ai manaya o le tua na ia whaia mapulea vai mai ona vai ma na na ia ona la savali e pe oni auro manaya, manaya, lelani hele toe whaanoa noa pe tinga manaya, manaya, lelani hele toiai oni wha tofa. How sweet is the heaven. Leave all of your gifts behind. How sweet is the heaven. There'll be no more tears to cry. There'll be no more tears to cry. Ele toiai oni wha tofa. Le au na le ie mal whaamaoni ulu whale maia i le fia o lo li ia o upu ia whaamawhanwhananga ia pei o na iai ia le wala au pa ia le tua ia le mea lea ia e le mwhai lawa o na whaangalu ia e tau lawa o na asia i latou o iai i maota o ngase ia e pea fo i e o i le ai o whale pui ia e tau lawa o na mātou asia ia o whale mai umai to tonu o si o tātou atunu ia e mai se ole nei larolangi o lo whata o to lia ai ta mā matina se ia o lawa i whanau ia ona o mai o le tino se i tulou ia e mai se fui o ngase e pei o na iai i latou ia alofangia le atua se taimi a o se aso ia to e whaafo i le malosi ia e whaapena o na latou to e mawai ia le tae au fou ia e mwhai ai o na latou mawai au nanga ia e pei o na masani ai ia le mea lea ia mātou te tonu ia o e fo i le ai o whale pui ia se ia o ngā ia se le sasa ma le tā ia tūlanga e pei o na iai ia le whainga i mālo taitasi ia o lo papena o na tuina atu ia te outou ia salamo ia ma ia fo i mai le leanga te patau lai i le atua ma le whaolatanga ia le pese la lea ia whai mai fo ia kiwa ia pua ngā o le nei o langa
ia manuia tele o tō whātāwhangasengase. Ya. Ki wafonga o le tae Tama. au fōu, Radio Samoa mai Manau. Long Beach, California nei, malana ua Ngai nanga. ti. Tau te ia, E mole tu e le whaanga. i ngā ruenga iti o te mawhaiwa. If I survive, be I fight
malosi ia galelei ma le alofa le atua faatalofa atu ia pele na tete vimi mataio ia mai se foʻi o tala peli ia mai se foʻi o le atua maninoa matautia faasoʻotauloa afoa vaai ia ai mai se foʻi o tinā matua ia mai se foʻi o fala fauafuen toilalo ia mai se foʻi o le tinā ia papaloa Mary Collins ia se tasi ia o tinā ia o lenei foʻi paaga ia mai se foʻi o le paleo ia mai latou ua faatasi mai ia e pei ona iai lenei tulā ia ona faapea lea ia lea seʻi outou mai taumai o le asia lea ioe tasi a leo vai taumafai ina ia inu le vai lea ioe o le a vai o le vai lea o loo fai pea ma lenei vaitau o tatou iai le faamaʻi e lē o se vai e kiua ai se gasegase a o le vai e toe ola ai musele ia ma toe ola ai sao se o lou tino ia ua leva ona faatamaia seʻi tulou ia o lea la o le aogā ia o lenei vai ia ae maise lava ia o nisi foʻi e pei ona inuina lenei vai ua soo ai ioe tamasalo peia o le mea le ua iai e kakilokilo akuā o le ae tu mai le fagulagoaga uiga o le asia o lenei Samoa Hauaʻi tutuila ia ae maise foʻi o inei Amerika ia New Zealand ma Ausetalia o le aogā ia o lenei vai e taʻu o le asia Red Ox ia e peia ona iai faamatalaga ia e toʻaga e inu le lua po le tolu inumaga i le taeao a o leʻi fuluina ia o foga seʻi tulou ia ma le tasi le pō ioe ia na o se faamanatu ioe ia ae pule a tagata ia i lana inumaga ia ae pei o lenā le auala e pei ona iai faatalofa atu iā faamanatu manatua ia ae maise foʻi ia misikopa faautaga ia ma nisi lava ua faatasi mai le asia lea ia o lea foʻi ua iai ma laga Charles lea ia kama lē kaʻu o le Venus 28 ioe aogā ia me seʻi tulou e patupatu i lou tino e tigā e aogā foʻi e faamanaia ma felesi ai ou fofoga ioe a ia e toʻaga la a uma ona e faamalu ia ma faaogā ioe ia e o loo iai foʻi ia tulaga e pei ona iai ia a lea ua outou silafia ioe e mafai a ona outou vili ma faaseotaʻi mai 5 ia o le otolulua ia tolutolu o'o tulua ia o le telefoni lenā e mafai ona maua mai ai e fesoasoani mo oe ioe ia fesili ai mo le faletua ia soli o lale ioe o le tasili ia o faaliga e pe ona iai ia ae maise foʻi o nisi ia o faaliga pe ona seʻi taumafai atu e pei ona iai ia le tatou vaega lea o le 5 tolufitu o o'onolua ioe te fesili la mo le faletua iā soli o lale suʻa ia o ia lenā e maua atu ai ia le atoaga e pei ona iai ia ona seʻe mai la ia lea ia e iai ia e lē maua le koko inei ioe maua le tatou koko Samoa se 10 tālā valaau mai le numera a lenā ia pe ae manaʻomia se koko Samoa na se 10 tālā ia peia o le gagana e masani ai koko oe tupe Samoa ia ae faasalalau ma le agaga fiafia e le siʻi fofoga o le taeao fou Radio Samoa le koko Samoa ia ae maise foʻi o le e iai le pepa lea pe ona tovai mai ia e taipei le pepa foʻi lea o le letio a le nei agaʻi le au lea o taitofitu ia ae o loo iai lalo ia nisi foʻi e fia manaʻomia ia sina poloka e 5 tālā ae 7.5 poloka ia e faaseotaʻi mai faafetaisuʻa 5 tolu valuvalu fitu iva 5 ia po o le suga foʻi se tasi o filitoga lameta 3 tasio 7 lualua 2 tolu iva o pei lava foʻi o le laʻua ia o nisi ia o tamatuai ia maise foʻi o le laʻua sa fai ma sui o le manu Samoa i le taʻisulu5 ia faapea foʻi le taitofitu ia le gata i lea ia e iai le insua lē taʻu o le First Financial
security ia e lātou lea la iai le lātou o le URI ia o le lātou main products ngā IUR o le IUR ia e ai lātou whaonga ai e mō mea e mwhai on whai e lau insure o le aonga i o le nei insure e tele ia wai ngā insure e mawhai o na whaonga i nai a le lei lawa o na whaonga lau insure ma tongi ia e aonga fo e whai ai ia meo loans ia me se fo i o nisi o whaalawe lawe ia i lātou mea le ta o le cash value ia o e fo i wā mata o na di taia mai e lātou ngā luenga ia whaafisotai e iai fo i lea o nanga i e o lo maua e mai tū mau ia e au ngā lawa e fisoaswani fesili he tasi ia o tamā ia po ia fo i lea o lo whaafoia nei insua o le sunga ia watami fatilua telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu whaafitu tolu lua iwa fitu tasi tolu o tolu whaafitu tolu lua pena o na ngā lulu e ia ma le faltua ia e whaafisotai i le telefoni le nā e pe o nā watu e iai le tātou au taito fitu o lea ua o mai e maua ia le empai ona e vili telefoni lea o le tolu tasi o tolu lua tasi iwa wha walu ono pea i fia maua ni pepa fo ia mo meo ticket ia o lea o e maua e empai ona e fesili ai ia e o nā o loa mai ai tau o ticket ia au wā fo ia le me o lo fai ai le tālonga mai le aso tōna i le aso lua sifuru ma le fitu ia ma le aso sā le aso lua sifuru ma le walu ia o ticket ia tele ia e tolu tuai ngā ticket i tau o lo iai e le whapea mai o le general seating tolu sifuru walu tā la ticket tasi upper reserve fast food tolu tā la i le ticket e tasi ia ma le lower reserve ia e walu sifuru tolu i le ticket tasi ia pela o nā ua tauina atu le nea fo ia telefoni whaafiseutai ane tolu tasi o tolu lua tasi iwa wha maluono e fo i le lato emaili lea le keiko at rugby.com for more information ia o le lātou emaili na e mawhai ona e whaafiseutai ai ia ne ngata foi lea e iai foi le si vaanga lea iai foi le lātou foi whaafiafianga ia tau o le Pacifica Company present la susulimo iulai ia la susultolu ne ia wingo la sfaleile le vaso nei o lo whaafiafiai afa alu Jolene Cholet ta se ia e tau e whapea o le taunga o le lale lei runway ia o lo iai lātou o lo whaafiafiai my host and Matty Tui ia iai musika ia manisi foi o tūlanga e pei o na whaafiafia vika Isaiah Maunga ma Aisieosi le afa Frank Moalitele Tamaitai and DJ Boogie so i Carson o le ona Carson Event Center walu o tasi i Carson Street Carson California iwa o fitu whalima ia e tatala i le fitu le afiafi ia se ia pa ia le itu la sifuru lua i le waweao ia whaafiseutai ane 5 walu fitu iwa lua ono whaafitu pea e mana umia ia se ticket fo i mo lea fo i whaafiafianga ia malvanga mulimuli lea ia nisi au nanga i pei lava o na iai ia whai o lo e fia maua ni pine ia o lo e fia maua fo ia ni ata e toi whaafou ia e maise fo i o panas ia malan ia cheka mai pe e luai ku whai le si tu le ta o lana ia koe whai fo le si ku ia e mwhai ona e whaafiseutai le company lea ia po se tasi fo i o alo fo i po le faltua fo i po le tina o le V's Design i nā i North Dakota ia o whaafiseutai i faltua ia Vera Sua Lalo Ulu ia po le emaili vdesign21@gmail.com o iai lātou ofisa i nei South Bay
Long Beach, Orange Country, ia ai mai se foi e mawhai lava o na tiliva. E mawhai foi o na alu e piki mai, e mawhai foi o na meli atu lau whai toa. Ia o na, o le ona telefoni, 5 tolu walu fitu, fitu 5 walu fitu. Telefoni 5 tolu walu fitu, fitu 5 walu fitu. Whaaseotai i alfatua i a viva, sua lalo ulu, e maua le fisoaswani mo mea umaia, o ata fo ia le whaapipi, e le wall, pe se oil paint, maanga ia, koe whaafunga, ngai lunga o le YouTube, ia ma le a foi. Nai ai ma le FaceTime, nai ai tonu, e te mata ai, ia i tu langa e peo nai ai, ia mai se foi o pine maliu peo, le pine le tu te vai mai ai, ia mai isi tua ngā pine, e te talo sanga ia i mwhai, ia ma penas, ia ma mea ngā o le aniats. Olo iai foi le vaenga lea e ta o le IPS Security, o le lato ofisa o sana ana, ia o iai lato lala o ELA, ia o le sunga le lipule ia Pete Nonu, Las Vegas o Sean Umi, San Francisco, Filinga ote, ia ma Florida o Viliamu. Ia whaaseo tai lato ofisa au tu, walu fitu lua o tolu wha ono tasiva. O le telefoni walu fitu lua o tolu wha ono tasiva, ia o lea au nanga o le security, ia o mo meo o vaenga te tele foi whai whawhiawhianga, pe o Coachella, CTC, ia mai se lawa talonga, e mawhai o na mauaise au nanga. Ia le ngata i lea, ia o la ua ia o lo whai mata iulu foi, ia po nei foi ia vaenga, ia o le sunga le ia Tavita, po David, ia ma le sunga ia Moitai Masina. Veli ai telefoni na o lo sa ili la te utangata, ia o le ua maka o kakala ia konseke kele, ioe. I nei, ia pe o na laulau ina atu vaenga umaia, e mawhai o na mauaise a manoa, ia pia mana o mia se ngā luenga. Ia e pe lava la o na watu foi le, tua lalo foi ma le anganga, ia le ai o au nanga ia e pe o na o tau whaafonga mai ai, ia o au nanga ia a nisi foi o alo mwhanau, ia mai se foi o nisi o tama o foi o tātou watunu, ia o lo latou, ia i meo insua, ia ai le ngata foi lea e mwhai o na tino ai nisi o au nanga pe o pine mata ma pe o na tola o lau ina, ia e mai se foi o le au nanga ia mo le tiute whaale skulati. Ia o le mea la lea, lea o le atatu le pese le vavai ai a tātou foi, mai a lea, ia a matalo le tātou po kalame mo aso whanau e pe o na iai, le pese la lea whai mai, a fio mai i lo moto o sa la whai, sa lafa pa ese au pese tā, tama le iai, si mai a lau whai, si ufofonga o tai au fo, Radio Samoa, mai Long Beach, California nei malana au na. Tau teia, inga luenga iti ute ma whaiwa. Tau ia, yu. O te tali malo i taimi umau au whai ngā malanga. Whawhetai lo ua whio lo umo tupelei lea nganga. A tonu ua e whaalongo i le ave atu o tala. O pule ono i sala whai e whai lea ma o mitanga. O le upu a mali e tua i unga o le i asa. Le matango fiele taati a mai o na tu maunga. Foi ao na tata i lunga o lona samiti o ata. Maona lima ma fola e whaavelo a iso se tangata. A e fiata whawa fio mai loa i salafa. O na vale tali ma lole lei e te tofa. Lisa paya loa fio mai. Fasa vili mai loile manu o lona tala fasai.
si o manga se I e to foi na lelele ona tau mafa e felanu lanua I lau tau singa I taimi umalava o pule na ali mawhai pule matua malosi o mea uma e whai le alofa ma le wha maoni o le tofa ma le utanga e wha malu malu ai aua o lou saunga le mu e wha mua mua ai a e fiata whaoa fio mai loa I salafa ai o na whale tali malo le lei e te tofa ai o na lima lo whae tali sa paia loa fio mai Whasa vili mai loi le malu o lona tala whazai O beach fale fo I e te fili sa o loto ai Au mai lau malo I lo umotu e te tali tonu ai O te whaafia fia I mea uma e te whira ngalo ai A e tu ua lo umotu mana tua I ta isala whai E se mai lava Samoa I le nei wasa E tau sa fia e lo fatu I so o se tangata O a umea sina la uanga nu umala unga ngana A ole atua o lo ufa vai o lo umalu a papa A e fiata whaoa fio mai loa I salafa ai o na whale tali malo le lei e te tofa ai o na lima lo whae tali sa paia loa fio mai Whasa vili mai loi le malu o lona tala whazai Talofa atu ia Juliana Smith, ia Malia Ioane, ia Luai T. Brown, ia Mese Foi o Sarah Smith, e Timani ma se ala tau a soalo, ia Mese lava e ua whaatasi mai le nei tula. Ia, o le atala tātou pese o aso whanau, ia whai foi ei nise ei ni aso whanau, ia Mrs. Mai, ia na ko meni mai lunga, ia mai le pese te mboli mana o mai ai aso whanau ia o le aso whanau o tima whaasavala I nei Amerika ia mai se foi o se leuso ia Peter Stowers ia o Mecca I New Zealand ia mai se foi o Megan Taamu Taualii ia Fiona Fiaseu ia mai se foi o Soa Tarrant ia o lofaanga umana mai nisi o tō wainga ia mai se foi tua fine ia lauama maunga o tenga ia mai tama ia mua ia male whanau a tua uma ia mai se o tō wainga mai Samoa Amerika Samoa New Zealand Australia ia ai whaapitoa mai I siautua ngane I nei Lakewood California ia male whanau ia mai se foi o le tasi foi o
fatua ia fia pa'i sakawia ia alofaanga mo oi tuafine ia e mai se foi mai ia ana ma tiuna ma le whanau i Seattle a inga uma mai New Zealand au se talia Samoa Amerika Samoa ia ma Amerika nei ia tasi foi o soli ai ul fale ia mai alofaanga mai tina ia e mai se o le to'olua ma le whanau ma le ainga ato i Carson Long Beach, California. Ia Sharon a Talavou, ia mai o matua ma le ainga atua i Amerika nei, ia ma Samoa. Ia mai se fo i o hana le ulu, ia mai a sulesa masina i Ausitalia. Ia mai se fo i o Tiana, a Penina ai maasu, ia ole mai o grandparents, o tautinga ma pokati ai maasu ia mai i mainga uma i Samoa ia mai se New Zealand Ausitalia Hawaii ia o alofaanga na pe ona iai e pe ona moli mai ai foi e nai o matua mo oe ia o alofaanga i ona ia sufanau o taunu mai ia e manatu foi le nei tu la ia o le lava pe ona matalia foi se tasi foi o tamali ia mai se foi le fatonu nei ala leo ia le mele le fai ona whaangaloina i pea ia manuia tele le asu i fuafoi o le sunga e le whatonu po le sunga tuila epa whaaftai li o sua ia ai mai se i lato umo whai longa o lato waso soifua le nei aso ia manuia tele ia maua le anganga ia ai mai se foi o aso i ma ai fia whatalo whatu le atunu pele le pese le ia sulu atu tātou le wina we okay manuia matu ma ia a mai al pese le la tatu mo aso whanau ia ona tatu le lau pese le Sarah Smith pe ona whaatalo sanga ina mai ia me lea ia manuia tele o te waso soifua whapopo le atua nisi aso se tele whai mai le Silver Band let's bookie shoo ia si mai lau whaafonga si fofonga o le tai au fo radio Samoa mai Long Beach California nei e malana o na tauta ia alwe malo la fifia hey chiche e kai ma fai yo
vai si vai ngalani. Malo. Ya kako malolo. Romeo and Juliet. Seems they never lie. Baby, you can do it. In the good in the night. My world says to bliss. But my words deny it. Just when we get fire. Tell me the fire. Did you ever give a dear fire? I know the way you move is dear fire. The way you move is dear fire. Teach me how to love a baby fire. Teach me how to love a say fire. My baby love a say fire. Teach me Ia, how to le love nā o tō whakonga, e pese na Boogie Shoes, mai le Silver Band. Ia, e tatala atuai, manuia tele o tō waso soifua. Ia, me leo le ata atu le pese lea, a Sarah Smith. Ia, e au alofa atuai, ia e pe ona, au mai, ia, ai whaatalofa atuai le atinu pele i Samoa. Ia, le pese lea susulu atu. Ia, o i tātou, ia mai Levina Records, ia manuia, matu maupea le matango fie, ia, o le tautua, ia mai a Sarah Smith, ia, usi mai a lau whaafonga Sarah, ia maumo le manao ia mamoli ai fo le mamalu o le atunu, ma le au whaafonga le nei tu la le fiafi. California nei.
na Sarah Smith ia au lea o le ata atu lesi a tātou pese lea a Leilani a Lia Pesta ia malana pese lea fai mai goodbye Joe ia e lea usuina e mauto tasi ia usi mai a lau whaafonga nau pese lea Leilani sipu ponga tai au po Radio Samoa mai lau British California nei malana o nga tai ia iti ma Goodbye, Joe. You gotta go, me home, my but I can't be rolled down the barrel. Oh, my Yvonne, the sweetest one, me on my head. Son of a gun, will have the fun on the barrel. Goodbye, Joe. You gotta go, me home, my but I can't be rolled down the barrel. Oh, my Yvonne, the sweetest one, me on my head. Son of a gun, will have the fun on the barrel. Jamila, sweetest by feeling jumbo. For tonight, I'm gonna see my share of meal. Make it stop for the child and the kid. Son of a gun, will have the fun on the barrel. Settle down, far from town, 'cause he may be wrong. And he catch all the fish in the barrel. Oh, Britain's not cold, you want me on my own. 'Cause if I got will have big fun on the barrel. Oh, settle down, far from town, 'cause he may be wrong. And he catch all the fish in the barrel. Oh, Britain's not cold, you want me on my own. 'Cause if I got will have big fun on the barrel. Oh, Jamila, sweetest pie, Billy Jumbo. Oh, so now I'm gonna see my share of meal. Oh, big it's time for the job and the kilo. Son of a gun will have big fun on the barrel. Jamila, sweetest pie, Billy Jumbo. For tonight I'm gonna see my share of meal. Big it's time for the job and the KO. Son of a gun will have big fun on the barrel. Oh, Jamila, sweetest pie, Billy Jumbo. For tonight I'm gonna see my share of meal. Big it's time for the job and the KO. Son of a gun will have big fun on the barrel. Son of a gun will have big fun on the barrel. Son of a gun will have big fun on the barrel. ia o le pese lava o le fiafia ia e pei ona iai From the Wizarding ia World. la taatu le pese lea a faosa mo le au maseli ia e pei o lea ona manaumia mai ia se mai a lau faafoga ia o pese muli manao lava ia malava le faafeiteina ona mali le
pale pale mia usafatito Mauto fale angala au ale malitoa Mauto fale anga minisita filifilia Mauto fale anga ole malo o Samoa Oto loto ua pala pala Mauto leilo atuai ole tua Tala mai fualava e ilo atu lava yoto loto o le leanga o le fatu tu ai le atua Samoa ua tasi o toa male au tanto fia mai le langi pa ai le fatu sa toto ua tupu lau lau Malea, I want to toyola. Paayane pukane samasio na iuma. Na aile mutia talulo na faa mawalunga. Paaile fatu satoto uatu ulau. Ise I atoa malea. Samoa ua tasi O toa male au tanto fia mai le langi Pa ai le fatu sa toto ua tupu lau E se I atoa malea au ne toyola Pa ai ane pokane samasio nai Salulo na faa mawalunga Pa aile fatu sa toto ua tupu lau Ise I atoa malea awane toyola Ise I atoa malea awane toyola Ise I atoa malea awane toyola Ia, ole nā, e se fui mālio ia whātunga, whai mai sei atoa malea, whai mai a tauwhi whaau Sofia. Pesel nā na walofa mai ai whārosa, ia, muli au maseli, ia whaafitai, wa sei a malea, ave ese roa le to ia. Ia, me lea, o e o lo whailonga o lātou waso anniversary, ia, me se fui o whaipoiponga manisi a Sofia fia, ia pe o na iai le nei tūla. Yeah, pai mai el peselea ale PI Brothers, Be Your Man. Yeah. Si mai ala ufafonga, ufafonga, ele tai au po radio Samoa mai Long Beach, California nei, lana wona. Tauta ia, iti o te mawhai. Baby, lock them door and turn the lights down low. Song that's slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt the feeling quite as strong. I can't believe how much it turns me on. Just to be your man. Hurry
soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite as strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Ain't nobody ever loved nobody the way that I love you. We're alone now, you don't know how long I want to lock them door and turn the lights down low and put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over what I had in mind. Lock them door and turn the lights down low and put some music on the soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite as strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Wow. Woo. Ya, ni mana ia fo ia be your man. Ia e pe o toi whaalongo e country music fo ia. Ia, ono ai musika lawa. Ia e whaanofo while mu ai. Ia mai se fo i o i lātou wa manawa ngā luenga. New Zealand, Australia, Samoa. Ia maso o se mea lawa tafo le nei laulangi. Amerika Samoa, Mahawai. Ia ma Amerika nei. Ia o le nā. Pe lawa pesenga ia tātou te mana tina tuai. Ia ai mai se foi lava ia o nisi foi e pe ona iai ia tūlanga pe ona ia nei tūla le fiafi. Ia o le silea tātou pese ia e watu ai foi alofaanga e pe ona mai foi. Ia e te tonu lava le nganga ia manuia tele lava. Ia tau tinonga ia ai mai se foi o nisi o lofaanga. Ia le pese lea fai mai to anga lau pele sale vau peleti a lai nu ese. Ia malana pesele pe ona iai le nei tula. Ia usi mai a lau whaafonga, si wafonga o tai au fu rei samo. Te ia i ngā luena, i ti ute mawhaiwa i Long Beach, California le. To angala upele, matua i ele anga tele. Wana olo utangi tangi.
leng lava I kela kapia Lo ngau ngau inga ia tui mau Le tama putanga ia o le wha ababau A o le nei ua le tau rau Ua e wha awhiti ua e wha atafa ma e wha afau fau Ai sea Kalu ai lo fau A whai ua e musu Sau se whai mai o sau A se o wha alongo atu Pe ua sui o lo manatu Pe moni e la umasalo Pe ai o se a o a o Ua e fuli tuai La bisi ai I tai lau wa ai A whai e te le toe sau Ore a sui lo ma fau fau Pe o te wha apa tele Pe o te sue wha whai whe au Sa ili ai se whale tua Ma te wa alua Ma tautu ai I le atua Ma tu mawai I le whatua tua To angala upele Matua I ele anga tele Wana olo utangi tangi Pela va ita o se pepe Wa ole mautonu Oya se fa ale tonu Ua e musu ai Le ai maso fai mai O te mai tauina Totono le tainga Ini o manatu e avatu Ia lele ai oi mau Ai ua le ai lava Oi ai se sui tulanga Baby fai mai o sautala Tate fia malama lama Ia, o le pese le nā, whai mai tō anga lau pele i o e mai a sale vau a peleti a la I nuu ele ese. Ia, a mai ala le tātou pese lea, ia masalo o lea ua o fo il taimi o tawalunga ia tātou pese o aso whanau, o aso fia ana vesui, ia manisi o aso whai poiponga. Ia, e tal tonu fo lea nganga u wha malieina fo ina o tūlanga e pei ona iai na nei a fiafi. Ia ona so o lea ma tātou news, ia mai Samoa, ia ona whapea lea, ia ona whaasolo o tātou vaenga. Ia se o tātou mai tautu po ia news, ia e watu au mai, ia ai mese foi o tātou vaenga tala mai vai whanua. Ia tātou te whaasoa I mo le tātou vaenga mulimuli. Ia me la lea, ia nei tū la, ia whai mai le pese lea a le Lady Kiwi, my the rubber band. Could I have this dance? Yoe. Yeah. Ye tele te waso bua, aso whanau, aso fia, aso pai poi bonga, ena vesu masala se aso. Ya, me se fue se tasio whaanga hoi e pe ona, ya, mai ka ilia, o te visa, io ane ulu vanu, mai Las Vegas. Song they were playing the first time we danced, and I knew as we swayed to the music and held to each other, I felt
my partner every night. When we're together, it feels so right. Could I have a stand for the rest of my life? Could I have a stand for the rest of my Ia, o leo taulunga atu ia o leo lo iai pea ia nai nisi fo i o pese ia o lea whatua toe ia e lem whailawa on tu ua ia tau pea o nā watu pea e pei o nā moli mana o mai iai ia o le pese la lea ia o le pese lea Sarah Smith ia whai mai ia o le aso suifua ia ua ngalo o nā walofa atu isi au next door friend o le ato e fo i tu walu ma ua lofa atu ai i le birthday o le whatonu ua lātou ua tātou o na sau noa le whatonu o lona soifua pese funa futi pai le vina words please ia o le pese lea a Sarah Smith ua lofa ai isi ana friend i tu walu ia mai se fo i o le sunga le whatonu ia alanga le whatonu le mwhai o na sa ia o le IT ia winga sa we siwa ia wa misi a koe kako whakifianga si fufongo le tae au fau radio sa moa malana o ngā au tai ai ngā kuenga tiu te whakaira sewi Ofuna futi e moi I lot oi tangata mawhawhine I aku tipa anga I whenua mama o Kai tangi loa ua whoki mai ki funa futi Toko nuku pele o funa futi E moi I lot oi tangata mawhawhine I ako tipa anga
tala whatu si fonga o le tai o fou le nei fo i tūlama le wha o pōponga wana ta mua mai e pia. Ua whaamuta mai le sunga pānoa papali i moala lona toe tali atu i tu o inga le taitai o le itua ngai le sunga tu le epa lupe soli aisa i lele malia le ngaoi. Ma ua ia fola foi i le whelua inga mtu stala le solulu le vaya sonei e le whaatu ese i le aulotua si usenga talue le o iai lava se a fia le ka le sia lan whaatalunanga mua vanga na i le sunga tu le epa lo o laftalia i nei. Le ua fola mai ai foi e tu le epa i lungo le Facebook ka le HRPP e ave le ava noa tasi le vai aso i a pānoa e whaatu ese tua i le ka le sia. O le tūlanga i le tua i al matur kalis. Le umano wha mālamara mai natu. Nā lea ua iai wha mamole ngā. Wa umitele lua lahat. Kasi vai aso e kuatu i ia pali pānoa melan pabusa. O le kalango i samtau. O na lea i le nganga leanga. Ang badanga mai ang matur kalis ia misa. Ia le lae a wa pele ingat matur kalis ia demand ilang apology. Ili vai aso ngi. Ale go le pai pai alo mata con vol matur kalis ia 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 lo ia maka ka mai sa asia uma ile matur pa mo le mau mai con ia sele ala ko mai con ale nala abo men tawa no ko tawal mela semua pai ma o elang wa phải sốc cái đó là ở trên một phía là kuwai le si dia ma phải yo punya omotispaya el ngavo ka ko le vani Sa no le sunga pānoa moala e umaloa la natali atu le vai aso le nei atu le epa mata ati ai loa le mata upu ai whaatali le isiona la asanga. Ai o te leo whai tio le kalesia o le rato whai ngā. E lei whao ngā se le kalesia i e whanua. O tu le epana na whao ngā se ina. O le sa o nā ra tautu. Ai a whaafonga mai si usenga. O te leo tu a ina o tōno tō whaasa ngā se. Wana pawari tō meni whai. Ratu le epa. Ia, tu usenga. O le tato whanua lea. Ia o mai la ia tu tōno kepa o whai. Ai nonga na whisiri se si usenga pe o te tongi pe lea. Pau hatala tu le epa. Se whai al mea whai. Asa tampo le sila iai, sila ia kali. Ia le la wa tutupu mai pefe. Ia la pe wa ngai mai ata o le mai. Ai o te pa malu tua, a malu tu le pa. Ia malu ai mai se pa tele mawola la ia. Mawola awa te ngau le malia ia tia. Ta wa ia ta polo ia so fu mata totoe al mata ia. Ta ti pe ia tu le pe. E tali tu le epa li mene o to te tali mai a mo le a uma tu ai la ufa mtalanga e winga le mata u le e pule la vale ia le auto si sem pe au mai se tu si ate au e a nga le o ai e lungo o social media O le whinaunga lea a le sunga pānoa moala ma le sunga tula e pasa i lele malia le nga o iono o atu le whaamsinonga e pe ona fola le sunga pānoa. E ei le company skula ki il tātua tunu o tāo fia le ingoa mō tūlanga pui whaatula whono wo o mai whaasea se vaenga o lana au whainga luenga ilo tātua ofisa. Talu o le tasi pe lua taimi whaamanuyanga a le nupi wha, ai le o manuyai o na e o atu le nupi wha. E le ini sa o whanga o alu i tonu mai o lātou totongi. E ui ina lo mi atu i a lātou pepo totongi le tipi o nupi wha. Wa mautinoa e tātou tolo fau e le o sa wha le tonu fau le tūlanga. Talu e iei company ua whaifeu na inga ma le official nupi wha. E taatiane le taitolu maasina ma tongi atu sa o whanga a lātou tangata whainga luenga. E iei foi company o le whaasea lava lea e tasi mai tangata whainga luenga wo o mai. O ta ua e tasi o ta maapo o tangata whainga luenga. Na ngata le alu i totonu la nupi whae loa whelus fulu. Ai o lesio i lātou nei wala ta le tausanga o ngā lue ai le ai lava sana nupi wha. Wa alu i totonu e ui ina o lo oilunga o lana peisilipi. O sulfa i atua i nei, svaenga o i lātou nei, i le ofisa o leipa mo se fsosoa ni le namta upu. O whanga solo ele mai aso nei le ploketi lea ale palamene o Samoa vaenga tupe, lea o lo whapeo na tufatu i whala popitonga tu ma oti, o lo ngā lulue i le taua, te te e atu sa wanga whaasanga i tina amta mai tai.
tala la tamai le vaenga le tō manga mo e pōpua ngāti o lo lato whaanga solo le aunga o lo lato whaanga solo le polkalame e le sa wā le tamali. O whai pā angai ma le fiu anga matautu I whale alili le vai aso nei. O le vai aso nei lea na o atuai mo lana polkalame le atu whale alili le tō manga o le aso mua na talia le leia tō ina le whaamtalaina o le polkalame le aso le ana nafi o le poloketi e tau na o atu le tolu se fulu ali I o mai whaatasi e whaatal nol mta upu lea e le sa wā le tamali ma au mai o lato whingalo I fausi ai le aunga le nei ole e le sa wā le tamali o se o onga whai whaatasi lava mō tangata uma ia le nei wha moe moe ai o le aunga foi ia o mai ta mai fau le whainga ia mawhai ai o na wha aola ola le nei angana I le nuu e le sa wā le tamali o le isi leo whainga mai le fitu isi awala e whaatino ai le taua te te atu I le whaititi o sa wanga I to tonu a inga o se vaenga leo le tupe na avatu le palmene na tu ina atu ai I le afa miliona I le to manga moe popua ngatia la to te whaatino ai se vaenga o nei polkalame ua mai e ona atofa I ai awhio anga ua fili mai mo le wha moe moe lava le tasi o lo o aua wai ona whaatino ai le poloketi. Lua vai aso talo na taliu mai le awa Samoa mai talo ngal Pasifika le na whai ai Spain ia le foi ua tāpenatu mō tā longa a malo tau pulenga le whai le solua valu le sovalu o Aukuso. Ua mai a foi ona fili le awa Samoa e au fiai ia a Feleti o vaenga le au Feausi o le au Fusu ia o le au Churo o le au Fitu la kapi a Alii o le au Siisi mea mamafa ia ma le au Pii o le au ua mai ona fili ia lea au fiai mo le au Feleki Alexander Meli Rose Donna Marcelletri Maseve, Jeremy Raponi Dodson, Johnny Key, Calvin Tuyala Savainaya, Colone Paul Peter Alifosio, Nuau Sala Siala Taua, Pesamino Jacopo, Willem Angelist, Hunt. Vaenga Feausi, Brandon Loy, o La Chavel Yvonne, Olivia Jennifer, Thomas Kokoro. O le vaenga Fusu, Ato le au, Plotsiski Fauangali, ia ma Jason Bautoa, Marion Forestino Adong. O le au Judo, ia e iai ia William Tai Tin. O leo la kapi, to fitu ali I whaafo I whalaniko, ia Feta Mahoni, Levi Niko, Melani o Tavao, mo te uptaia, ne Welly Molesi, Owen Niwe, Paul Jr., Stephen Sai, Tau Nuu, Waina Sione, whaafau ese apelu, ia ma vavasa afa. Ausi I Donald Pelonge, Wheringa Star Wars, Jack Hitler, John Lautafi, Petelo Tuiloma, ma Vaipava Nevo Ioane. Ia male au pii o Maulalo Willi, Salumalo Alofipo, ma le li o Taita Ifono, Adam Eti Tamati. Fatasiai, ma o lato whaia onga, ia ma officials, lea au fia isu la tangifano, lea si o Nganuvao, Elizabeth Evans, Henrietta Avingama, Goreta Tino, Tuyone Toa. Le si ufonga le tae o fou mai pia ma na te mual ne yaso, manui e tolu mango toe. Ia o le nau o tō whaafonga, ia ele tala fo I mai si o tātou atunuu, ia e pei ona tō lau ina mai, ele a fionga po le whalitua, ia le ilua, ia ame sene tanielu. Ia o leo o tō mai tauina atu, ia o tele o le alava o lo iai fo ia, me se lava o le nisi fo o tua inga fo e pei ona iai lava I le valea o le sunga ia tuila epa ia ma le sunga il pali. E tu sai fo I pei ona iai ia manisi fo I o tala ua masani ai ma tātou si o tātou ai pea ma tātou tilo pea. Ia po le atu langa o le iai le tele o ia fo I whawhita uli ua iai. Ia al mea lea ia o lea la te watasi lava na I whaalinga ia I le tele. Ia ona tau whai atu lola ia leo tātou pese lea a uma. Ia ona alo lola ia lea mo tātou tala mai vai whanua. O le e maua tātou koko. Se fulu tāla I le koko. Ia koko ia oe. Se fulu tāla mo Samoa. Ia ai whaasalalau I si ufafonga o le tae au 480 o Samoa. Ia wa aina mana ia. Mantua al koko, telefoni 502 tolu fitu o no lua. Tātou koko lea ia sau sao lava. Ia mai le motele I salafai, le pule ono I salafai. Ia,
o lo iai ia se tasi o vaenga o insua e ta o le First Financial Security ia o le ngoa lea o le insua ia e pe o le lātou main product lea ia o le ILU ia o le Index RU ia e tele i o lātou vaenga ia o lo o whaongaina a le lei lava o na e whaafsiotai ia ma ave ai fo i au sauwhanga ia o i teimi mawhai ai o na le lei ia mawhai o na whai mai ai ni loan pe ai mana umia ia ai mai se fo i e ai a lātou cash value ia mo meo whaalawe lawe ia i ai fo i ua muta mai ia po ua litaya mai i ngā luenga ia mawhai o na insua ai fo i ai fo i maua i mai tu mau ia mai se fo i mawhai o na insua ai fo ia mai se fo i o lātou whanau lātou grandkids ia maua ai fo i le insua mawhai o na soasoani mai ai whaafsiotai te tasi fo i o tamā ia o le sunga lea ia watami whatilua iwa fitu tasi tolu o tolu whawhitu tolu lua iwa fitu tasi tolu o tolu whawhitu tolu lua pesili mo le sunga ia watami whatilua ia o ia le nā o lo whiangai ia mai se foi e fesoasoani mo o ia ona o le nei foi insua e pe ona iai ia ele ngata foi lea ia tasi o vaenga o le tātou Vis Designs ia o le tamaitai o Viva sua lalo ulu ia o ia le e ona ina ia le foi business o lo fesoasoani mo tātou tangata ia ai mai se whainga i o ata ia po niata foi e ave toi whaafou ia po niata foi ua po e mwhai o na whaawaa ma whai isi tu ainga le nei vai tau ma tūlanga pe ua iai ai ma ua foi pine pe o na tō whaai mai o pine maliu ia ai mai se foi o iei foi whainga o isi pine ia pe ai manao lava ina ia tu ai ngā pine tu ai ngā pine mwhai o na soasoani mai iai e whai foi la tō penas ia po ia foi ua uma o na iai ia niata mani ngoa ia pe ai manao mia ia foi la ko lenia ka mai ei tūrua ia le situ ma le situ ia mangia ngai kama mo meo o foi e pin nai pine foi mo ia e te pesili lava iai ia mawhai o na lātou soasoani mai ele lātou la i South Bay, Long Beach ma Orange Country i nei California ia telefoni 502 tolu walu fitu fitu lima walu fitu 502 tolu walu fitu fitu lima walu fitu e mwhai o na tiliva e mwhai foi o na e sumai watu pe pick up e mwhai foi o na meli atu i le whai tutoa o lo maota po lo lawa pea e mana o foi e meli atu ia whaafsiotai ia le o lana e meli lea o le V Design 21 VEE o le V ma e lua ma le T ma le E ma le sa ma le I ma le G ma le N ia o ko whafo ma le V Design 21 @gmail.com ia iai foi o le e mawhai ai ona e whaafsota iai ia watu langa ia pe ona iai le tua po le tamaitai leo viwa sua lalo ulu lato head office e North Dakota a le ngoa le lato business o le Vis Designs o lo ilunga o le internet o lo ilunga foi i le YouTube ia fai lava ona e baba ai ai ia ma whaafsota iai telefoni leo tauinat IPS Security o lato official i Santa Ana e California o lato la LA Pete Nonu Las Vegas San Umi San Francisco filinga o te ia ma Florida o Viliamu so tai lato official autu telefoni valu fitu fitu lua o tolu faauno tasiva valu fitu fitu lua o tolu faauno tasiva ia e mfai soani ai ia ono lato company foi ia awale nei vai tau ia me ia tau musika e mo concerti ke kele ia e ai Coachella CTC ia male tele lava o nisi foi o concerti o lo iai ia ele ngata foi lea ia e mawhai ai ona i mo meo o ka talonga tele foi o lo lato
whapea o na fesoasoani fo e skula tiina. Ia o le latou ofisa autu e valu fitufitu lua o tolu whaonu na siva. Ia mo nisi whamtalanga e mwhai ai ona e maua e whaasotai la ua ia o la ua ia e ona ina Fuelingi Company ia o sunga ia David ia po Tavita ia ma le sunga ia Moetai Masina. Ia ona i whaasilanga ia a whai e te whia manao se ngā luenga ia o le nā ua tauina atu ia le foi au nanga ia a whai foi o e sila fia mausef sosoani me tau insiua ia o le nā ua tauina atu foi whaasotai foi se tasi o tamā ia e mai se foi o le tāpena ina ia o pine ia maata ia mapenas malen ia o nai au nanga ia pe ona maua a nisi o alo foi ia mai se on tamā foi o lo whapea on au nai matautu ai e ala lea isi o tātou atunu ile nei ito tono Amerika nei ia me la lea ia le pese la lea o la tai natu fai mai fautuanga ko kolo mai le saumolia pen mai alea ia on tātou tala noa lea mo nai vaenga totoe ia o le tātou tala mai vai whanua ia usi mai a lau whafong Kokoro, kokoro, kokoro mai. Kokoro, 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 tasiria mai. Aniara, tasiria mai. Kokoro, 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 kokoro mai. Kokoro, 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 tasiria mai. Kokoro mai, tasiria mai. Tele tu plaga, ine yo nabo, wa malo si
se fo il fa sausauga si o tātou atunu. Ia, o e pei lava o na tātou talanoa ai, ia e mai se foi o nisi manatu foi e pei o na, ia e foi nisi o tūlanga, ia e pei o na tātou mai tauina i le nei vai tau. Ia, mea la lea ia, o lea lea si o tātou whale ia, a watu au mai i oe, se nisi foi o manatu. Ia e whapena o na tapena ai, nisi foi o mawhauwhaunga o le nei ai le nei vai aso. Ia, o le mele fia wha mautu a se o tātou talanoa ai mua. Ia, wa o le ai e tātou te wa ai i le pisa leo lo iai nei i tū malo, le luas fulu wafe lea, o le luas lau wafe lea, ma le se lau wafe lea ma le tasi milion. E nei o le e tātou te tau tilo i le anganga se i tau whaatau nuu ia. Po lea se ai, ia na se whautuanga ma se i o tātou vai. Ia le nei a atu ia, le fui o tātou mautou mai tau atu, mautou mata atu i lunga o penga ta whailang, ia ua iei nisi o ofisa, ma neia, tatala, ioi. Ia a iei fui nisi o leo fuu o mai tau atu, whai mai ua whai o lātou whale o loa, ia a o vahanga ia o le tu lai mai fui leitu, ioi, pei o le HRPP, e teltonua e le aise o tātou o le aia tatau. A o le whaatau nuuina o le nei pockets. E fou. E leo se mea na whai o le HRPP. Mea moni ale na. E fou le pocketi lea. A o le tāpena ina. E leo se mea le kiki le lua sa laua. E pei o le e mai ai el telo lātou manatu, pei e mai e te e ai. Pei e mai foi le lātou te le o mana na o e wha au tū pei. E pei e te e ai i tūlanga ia. E manatu le. O le whainga malo le nei ale fast. O le o tūlai mai. E taatia i au tafa i tua. Ioi. Le vaenga wha upu whai. A te tonu la ina ua o te tonu o fisa maloto i whale. Le vaenga o tātou o le malo. A le nei ala e tiltilo atu ma wha alonglongo atu. E le o maua se tasi ma lātou langona. E o e wha taunu. Ai a lātou whai nei la ma lātou wa ai ane ai. Ai te iwa manuia. O la liskala o la koe whai mulmul. Sa o ai lol kala fo le pisa ia i se o tātou nuhu. Se ua ka fia whale a lili fua i ngā kai. E ke ia le ua koe pei oka. A o le nganga le tau a watu ne tātou. Ma se o tātou wawa ai ai. O le te te. O le pai mai e lua se lau wafe. E leo se tupela i titi. Tasil miliona, e leo se tupela i titi. Una nofola ia ma mai tau, e fia i kumalo, e fia. O inga kof fia i kumalo. O inga kof fia i whainga malo, leo tuana ia. E ua le tau le pua malafo. Ua le kele o saunga le saungoa mai aia, le sa taitai le whainga malo. O le whainga malo, ke ia o le whainga malo. Ke ia o kua, ke ia o so mai o walu wha. Ioi, o so ngai kua aku. Male upa o le whainga malo. Ele mela le pei o na matua ia malangona i pele nganga. Ile nei pocket, se waonga, nele wao. Pawa ai atua, sangi fia. Ioi. E mo i o le tilo o tau whapea o le kupe. Ai anga ioi la le tupe le whaatino ai. Nga kou ka ngai la ia le ola o atina.
o le tupe foi le ele va e fe so ani a nga I ngā luenga te tele I e fai e le a fai ngā luenga a wala ma mea ngā e alwel malo ai ma fai ono tau wha aua ua le pe a fai o lau le leile ta mau ainga sila lau ko ye tātou te le mai loa nisi a wala wa iai fa e iai ta iala e wa watu ia ke e foi ngai ka iala sole e la le tātou mea o le a whai nei. E whesili a oe le tangata lava ia. Ai maise si o tātou atunu. E le lopo le kasi lea o vaenga. Lea la whesoa soa nei nei a inga ia maiso o ilungo o a unusi pepa. Nei a inga o lai no nofo le fale apa. A le ese fale apa wa waku pepa whai ai. Ioi, ele o le po keki la le whesoa soa nei. Fai ngā singa fale si mā, fai le lei, ako apa, a le wano nofo ai ainga. Maua swa vai, maua le moli. Ioi, o te masalo le au ngā le po keki le kilo a ngā iai le ati na e ai o meo ainga. Wa le fai mai eo o ai ainga maua. Ya le au kako wa ai ei. Ka kia ia le si wa ainga ia, wa kele meo leu. Wa ele fa pe o aku ngi fal ke kele o fai ngi ngā luenga. Au ai lai fai ngā luenga. Ioi. O le pa ia si o tātou watu nu mal mamalu o li ima fai pule. Se ia o lava I whāna. La tau wala lai tau mwhai. Ioi. E le tātou te le wha peala a mea o le a le winga e alai o na fai ma watu ia. E ta iala. Aua ne se Ioi, I umange foi ia waku alu sao a pe mele le wo ye ka ko ia sungi. Nen ko kiki a ka ko kuai e. Ah. Le foi na maua, fesili mai le saule. E ia ki lipia le fai mai ia se tasi foi o. Ta ma foi le sa talano an nafi. Il nei foi ala leo. Ah. Ne sa no mai isi foi an ki lipi fai mai. Ia o le sa fa kali. Po fia fangua ia fai meng fa nga ele kai le nga ia ioi maisi mau me ia le nga ia o le nga mangingo ha le o moa nga umang saua ai fo fola mai fala pa no se fulu limba se fulu eka ioi me la le tatau ai ona tatou wa ai po ke tine ioi alo fa ia a fai o tau whaafonga mai ia nisi ia e lea o ia lau puata mwhaina pe o lea upu. Ai nao na mātou so atu lava se mali o ia e tā pena. Su e se ai manuia ma le lei ai wha moe. Ai le mwhai o na tātou tū whaua pēpea e whaatari. Nga maulola ia le o se koe kolola se koe whai awhia. Noe. E leo le winga le nā. Ioe. O le winga leo tātou mana na o e whaatino, ma ia whai, ma ia le lei, ina ia maua se manu i o Samoa, mō nei mātai au. Tātou te le manatu hoi lele, ina ia au mai, ina ia talepe ai, ioi. Ai o tātou tau mwhai ia, se i o tātou tā pena. Ma se i whesoa soani ai, ile tamau a inga o lo, iai se o tātou atunu. Ale o whai. Ia, tātia loa tuia ia le apoketi ia. Ai se o tātou se e mai loa la. Wa mai le se lātou hoi whai tionga. Ma mai whai mai o taunga tāle soifuanga. Ioi, o me le ua iai ua le loa e kākou ua o runga. Kau o kanga sima, ia o kanga o laisa o ame uma. Wa ai le tau o le kesi. O Amerika ngai le fiku kala ile kalone a pe lua kala o pe ia le lita o to ya anga pe ngal fa ya kala ya lita ya le o Amerika o fiku kama ka o ko ki ava dingisi skeke ia ya le pe me ka ko ka yo não olha Nanga o kere mei wo whakasi. He sau a whakasi umai e keimi wakua ngai aku.
Umaku ia leo sau le afu i koviki. So mai ai malkaua le whaingei. Ia au suahau o lai ko kisila fia. E sau I malo ia. Ai le aingu fongo fua Amerika. Na ia keu a. Ioi, pe ia alkala. Ioi, ka penga ma keu. Ioi. E lai pseo swanki la lava langka unka. A lai pseo swangi lava. Ia leo mai ngai ma fai mai waka unka. O lei, ia, a lai fai le ngā wa ai kai o. Ioi. O lea lai ka ua kilo ma watu fai mai. E kuai wa waku isi wa au sao. Ioi, waku isi wa o ngai le a fea kako. O ngai le aingi kwen fu ngai. Pei o ngei wa iai kwen. Ia le fo e sau ni sau a fo ia le sa kai ka ile nga fakia se kwenga. E kasi ale kwen sa mo. E lunga. Pawal nga. E le fa pei o ngei e pei o le. Le ngā taxi fo le. Afe mai le wa. Lau wal. Sau le. E fia le ngai le si ku. Fia le ngai le si ku kai ile Long Beach. A kako e ka si ale wa. Ia ngi moa ia. A lua ap. Ia whakaala ku le si wa aloa. A whelau kako maa ngai whau. Ia o ngai ai. E ifo I au wala. A ole winga le tau tako kaumwhai e. A ua kako ke. Se ele ole tusi lima. Ma tātou whapea a mea. O lea. Ua o tau sila fia. Ma o tātou loa le tūlanga le ia. A lea o ngā leo le pōkeki lea. Lea a makai on ka penga mai ta mau ainga lea. Nga utele pelo aku a nga whapea le keimi lea nga o mai ai. Ai al waku ia kampangi ia ai ka lia upo. Ai. E lei sisi o mai whafu. Ko waile le alu stakisma sa mo packing po le. Ke le kampangi ia. Ia waku ai kukuli a ngai kua. Ioi. Awe o ia sau. E mai le si I le vai whangaloa. Ia. Le ala wa makange o kilo. Wa fai mai. O le wo ese kampangi. A o la ke ngalu ese le yasaki. O le sili nga. Ngalu ese le yasaki nge ia ngo. Wa ku mal fai nga malo. De ai. E o le po lua kolu e kau sanga kalu ngalu ese le yasaki. A le fo fai mai la alu le vai lima. O le vai lima ia o le pia e alu. Ioi. Ai ko mau le ngoa ia le lokus nga ka ko ku ai samo. Pe o ku ngi. Le o la lo al McDonald e fantasia I la langi ako. Wa ya lu ala ko e fa kau. Ia lang fo le ai nga so lo ku ku. E fa pe nga fo la ka ko. Ia fa pe ngela o lai kele ngai kampangia o lewa ngai ai ma le o nga fau mai. Ai, ele koe o mai whafoia, ele koe wakua, nia whaula. Ele umia pe lua kolkau sanga, ia, ka pungi. Ka pungi whale sio, ia, kala au, Nanga nganga waku ai o kampangi, o fiu. Waku kuli le mea. Ai anga iai wa anga nga. Ia mangua ese samo packing le I kukuila. Ia e mei aku yo ya kako. Ne foi ele si va anga le ka miro le wo anga oi le pampo pis. Yoi. Kampangi ia umanga le wo umanga I fiki o isi wo anga I akungule la I ke Pacific. Nanga wole ele o kalia le leia kako pe o lai waku awe. Le ai alu aku kuile kasia. E mo ia kasia anga kukuila ia e waku nge ia anko se. Pole a wala pa ke kinga kongi mai ai ia kasangi aku anko se ma waku me ke langa o le la lo malo ke. Ia kako. No kwa le ai ia. Onga kwa I ola I fai mai a wale iska mau ai. Le lava. Aisha.
ngā lulue kākou le ai. Wa kele me ia wa alua kungi. Le wa makan koe ngā lulue mai ai. Ia le minska whakuanga leo manga ia. Wha soa mai kulang. Wha whikai minska. Leo wa uma ngā lako ka penga mea uma. So se minska wakua ia kau i o kulmang. Nai ai. Ia leo foi. Peia o ngā mai ma mai. Kako kilo lai le keipo. Yoi. Le funga mau le ngofo inga le fai mai ai. Ya kua se kasi o minska koe pe fai fa kalsua. Ya le ala ko ya. Le ala ko ya ngia mai ngi. He mai pik keipo small. Ai sa. Al fasili la. O sa ngoa ia i le sa kai foi mai onga ua le ua ia le vaenga le ua vakungi le ua maka inga laku waka ia makala ma winga upu ia ele ia laku ia so ia le nga va koi ke pola e sili aku ia el kamal nga lo tiskia yoi ke ponga le ua le ngenga kele le afa ingo lolang anga ia leu kam fai nga ia babele technology foi le inga ia babe ngalwa ilu a kiponga nela wa kako kiponga me ko luenga le nga lau mai a fesilila ala me nga le ola mai ia leva enga ma leva enga e peio ngi po fe la va ke la ku ki nga ke le amerika e ia va enga ke fiu ele mo le se vangala we insa ke like kulunga on pai la ia le peo ka ko yaso ye kasi asa ke like le sa i malwofo yo e pe fo ku kuila le sa el kasi le sa i kafu pa wanga ka malensa ka umo wainga i so ka inga lu ai ke milangi ole ko e oi menga ole ko e oi ni me ke kele ngai ka mai me fa pi lungo fa yo e umala o ese le ainga o mai le si ainga pe manga fa nga e ku ya nga sa ke li ke ngai ka mai me lunga le la wa afia i sa wanga pe mai wa kele ya ka ya mangangana ya wa ya o fesilila o la me nga le loke ka usanga ia wa ku nga ia inga wa vaku keipo ma menga ele la ko ing me ia ele la ko se internet ele la ko se wifi ale la wo ko fe so i mai ngai la wa mai le pai kionga nga i tiskia le ya le wo ma fa mangingo le ya kwa el pulfa kongu male susunga male minskawa on pulfa kongu e ai kai mia nga ai kama ye la ai kai mia wa ko ya wa ya e pa o mai kai mio o nga kula fa yo me ia kupu mai fa ba kula nga ia paula le me nga le tisk wala ma wa lunga e alu sa wa lunga yo ole ka wa vaku inga ia mala malama ka ko ele i foule me me ia le ka uole ne fa mai aku ngalu le la wo nga i e avil complain ya onga pe fa fe ma fa fe se so ia unga makamanga nga ia kelfongia mai pole afe ibo se lau la kale lua wo fia ngela ka usang wo lufu lu le fa ko akula i mai fenga malo le lufu ka ka usanga uma kwa nga kau ko o le vanga sau ya la ko fa fen ko fa mai ngi maka ngasa ka vili ya so ia va kwa ka ki fanga foi e mo ia anga ngai fa e mo foi pe ya ke wa ki yo ale la wa pe wa ka ngia mai ai o le wa kwa i le fanga malo e kilo e meia o ngai ai fe so ka inga ai e le ma faia o nga faia meia e ave ese mai ko kongo o le sistema onga e o ngai ya ku ke milenga i ko wiki le sa ku fa meia ka ko books fo i pengi laptop
e ke kilo kwala e fai mea aonga ka miki e paua me lai kukongu ngā o fai lao mea aonga. Yei, e uma ele aia. E ale ala ua kou sa ungo mai, ma mai fai mai e kakau, ai mai sa kai kai le fai mai o le alea ngai mama. O fesili nga, kali la e kou sunga pea, e lau sunku la e pase kulou o le ua kali la pe le i a mai e keiminga, e ke le i sila la o le sa avea lau sunga ma pale mia li ngā keim, e ke le i wha alongo ingan complain. E ai, nanga vivili ai, no. Stop. E sea. Nā lan me wo le koe whasing singiru ni manga i, e ma leo ko whai. Nāla, me sa ia iaso ia e whai le, e whai ale Tracy Store, o i ngā awea ngā i ei tenda. Whai umai ngā mai ei lola, ia e ule ai. E la wo esel me wo whai ai. Ioi. Anga sawa ka ko malo e development menga ia so ia. E mo ia I upgrade na system mal walwa ia masawa ia. Ya le one for business industry CEO mo leng directors me sama sangi mai ka ko. Ye kasiale wala sa umai ngal fale lo la malo Tracy Store. O nga fo ia ile fauti sa wanga ile le miska a sangia ku nga ele ai alwa ku miska ku pele ai ko alo lunga ka peng ele vave e o ai mai ave fa e o fo ia onga e ri ai ang me kau ka sele wala u yanga i o fa penga mo fo i pe au ke me e fa a alwa ia me o ka vale ma menga na me lo e ka ku hai ele la a me ale le evacuation se manatu anga ile ofisa o ile e Capos ya ne ai fesilia ko ai fesili la o ko fesili ai pe le upunga fesili o ko pe e ela ku Capo ia ma me ia wa ku ele ngi me fa pe nga ia ya le ke ai la o ko ale ko li fa mai ale wa umanka penga umai ave ese uma ele angi me peia o ku ngungi se vanga ngala lunga ia e senga ia lunga langa le mafai nga baku i nga rula ia ave o le wifi o peia o ku ngungi ele wa ku a onga ave la ko wifi ku o kongo o ainga e ko kongi ale wifi ale ainga ia e online Nhoi. O ai la e va ai nga o matua. Yoi, o makua e kilo e ai mela ai aua nge kukua. Langa le mpenga o ko kongu meia, se vanga nga wa kangwa o ku ko kongu. Pe yang fa ko pen kala male api. E le ola mei ko kongu i pe ai ke fongi pe ia laptop ka mai. Se vanga nga wa access ku ia ko kongu le system. Nga wa ka yo me. E wa ko ia fa penga. Ele sao ele vale uma vale. Nanga ele la ko e fa pe ke alu le aonga. Pe la nga mai le pulfa con e limit le right. Ai oi, e sao. E limit, ele fa nga alu ku ai sia. Ang ko la ko fo le ai ngai malanga wifi pe au nga workless system. E ke alu la o ia con ki le wifi el ko ai. Se va nga fo la wa sa wi fa fu. E sa la ia fa nga le wifi el au. Oi. Ale nga fa nga o teida pe ai alu ku se me mama wa ku fo le wa se male ai nga alu se ma ile le afo ile aonga ya pe la wa alu mama wa o nga la e pa kwa fa nga ia o teida pe ale mpenga con iki o ngi wifi la kalaka nga wa ke al fesil es ko wifi i ya ka umai nga ka nga ku ko wa ele saul ngi akai ol men se va nga wa ngo fo ku ko ngoli o lo que fo ai awale se dato tan faia au mai se me lango ai ma fa mau tu ai ina ia ola ma fia ai ai awa ka ko ke mai ku ke au fai mai o ia ko ai la sau ngela pesilia o ko ia nga mua
fast food kausaga lo sukolu nga mua ua leva galaku le keipo ma mea ia sa kou kaofia la ma kou kaofia meaga le ai kaku ai alu ta ko ko faapea ngai mai la onga ele ai ioe anga fast food fiku ia le sai ai ma o ko wale nga malo mai ya se vanga ngai vanga lai ai nem fainga la ko kam fai ku e malo al malo ya la ko kam fai mai ngai mai ma ko fai ki o mai o le usau se fa mo le vanga ai e o foi ko mai ngai aquel fongi ma meia se o le vanga makamakai ia kanga ki fanga ia so fal ki fanga foi aua nge o kako kamo fai ele liu se mea ele o iai se fa vai ma kingo o le wingo le upu le iai se fa vai ele o iai ka yal o la iai ya vo le mele le ma ko kam fai ma va ko ia o le penkala le ma le ap pa wa io melu e alua lua kama pepe uma yo nga ko i wala ia le sia penkala yo kau fisi male api e kuskusi ai ne ako kanga i foi la e o ai kopi ma me ia weko tia ia ngai e ke ko ela kules ke mi wo pepe uma ai ala mela la ku kongol foi la e na ke wo fia kausanga e ke ala kua la ma kua mak ke le asi da kuskus me ala ngai ka kaua ko silfia fa kai foi le minskawa onga fa tai kolo pulo ma le pule foi o le ana a mai manino mai malako kom fai fa amatala mai ale la uma ko fa la wa ke le aku yang ku langa nga le ma ko kilo ai foi ma ko ye nge ku e peio ina me la nga lim fai e se fa le fesili o afa fela nga foi sila fia e ngisi foi fai fa sala wa ku ile ma wa ngolo la e ka su ese se powo ye se wifi alon nga alava teda ia nga ngofo fala ia pespese ia se ilonga u e pei foi o nge ia ku e ko kongia ai kele e kai fia ia se lau ia teda ia ke fi we faunga ai sa nanga la ke la kulfale o komekia de transfer lungole wifi mali internet ya ole nga peia nga vaku hole ole ai kau e kau avaku ale nganga ina ia malama mai nanga mele wo ye nge ia le wo baba ia ku lungo penga ku fai lang wa kele solo fai kio pela fo ai solo upu se tu lo al pa io la ku e sa o la wa ya a ia e malama ma ia e loa me ia sa ku kupu mai ne ala wo mai ma ko mai se mele wa ka unga ko kilo ia ia ma kalo fai ola ia ma la ala menga la ko le fai ai o fisilinga ala menga la ko le ka mo fai ai inga ia pai se mea le lei mauku nga ko le fenga malo o mai lo ya ele nga wa ku se na nga mo o tato poketi ya malkepo ina ia fa malama le leia ya tato ma ia ko sila fiai ne tu langa le na yoi ele fa pela o ka ko fa ku ngei ya pe fia milionga ma ko langa ia ale nga ko pekele ale sa alwe ka ko kepo ngei la kuila ya le foi sa ngo la wa ku isi kepo ku ngui ya ele lo po me fai pela ka ko e fie pe ngia ku kele a me alu a fai nga va ku ngi kwans le lei fa fetai ai a va ku la ngi me nga va ku i hoi ya le la wa maka nga la ko ya le ngale nyanga ya tau fa mala mai mai ya sila fia le lei ya tato ili i o aka ia ma upu ia ngwhaingi ili o se mea whaungi kaya angas ua lewa
Ioi. Tata taualanga ka pe aku I pe a fai lau ke loa le amakanga le ngai ai fai ngā mālo le o tuana ia. Ka pe mai ngā. Ioi. Ngā o mai la ia le fai ngā mālo, la ai fōloa ia fōl fai ngā mālo ngi. Ai sui se si mea o iai se si sosoang. A mai le tis ke whaakolu ai. Ma kai o ngai ai keipo. Le iai pou ia le huka pai, la ua iai pou. Iai lama se si mea kolu ai. A whaale kongu mai lesi, a lai ei lesi. A whaale kongu mai lesi, a lai ei lesi. Ia, kolu lal ngā, dual ngā pe o ngā wak. Ole kolu, ole waalele. Le ua kua ia. Ua inga I ngā lava malako whai mai, ole waalele. Ole ngau. Ioi, lea. A kako ki kilo la lea la ua waku ma waalele nge e wha. A competition le la whai ngei. Nga kasia kako waalele lea nga e mua. O le alal kako me mauai. Le asa kako, le asa ko mai kau. Mau ko si la fia. Lea kau sanga ngau, lea kau sanga ngau, lea kau sanga ngau. A lea lawa kako kam whai lawa inga ia le lipa ma whai mai. Au mai la waalele. E mauai pa se pau, e mauai ya. O fasili la. O le alal me le wha malama lama mai ai. Ele whainga malo, male komiki lea. Ngā le lisi alwa, le kau mai. Ai ala lisi o pepea. Ai ala lisi o ngofoa. Ai ala lisi o ave waalele, ma kenge waalele. E lisi uma. Ioi. E lisi uma. E le whai mai kaungo fie i o lisi. Ngā le kousfulu. Ioi. So aku la ia. Ngā le kingi ngā le kingo. Ngā se akui mene lai whai. A o mea ia. Le kingo alwa lele. E lisi. Ka manga kai whai kau fia milionga. Ka ke mamalama e o le fu waka iloa inge akungu. Ioi. Nanga le papea o le waka pesisi le aku ngei aku ngu maka lu fai ngalu ngai fo yesi kaimi maka iloa ai. Ele ka ngo fiel va lele. Ta pe ke ya le fie milion le kau va ai ngi. Ai equipment. Ya, e la ko mo fai fo lele pe a on fai. Ai le fai su ka ko. A la ko me fai ngi kampangi va lele. E merch fa kasi mai si va lele. Yoi, pe ongo, pe fa va lele merch fa kasi. Yang abel va lele kasi le abel pases. Sau, aba fele ka ko va lele kasi le ngau ya fe mai. E ka kaunga vaku ma. Pe sili la vaku pe fia. Fia sao ale lisi ol va lele. Oh, va lele ako ma meio pepe. Yoi, mena e wafi. Yoi, ka fenga menken. Yoi. Hey. Soli. Maku ma me nga ngai lolo la ia le. Ka kia mai lola ia le le lisi le mea ka ungo o le lisi. Wanga e kongi SEI. O le ala me la maua ka kongi umo me. E nga le ka ia fengi mea. Fai kau milionga. Nga le nganga le na le ka wa vaku ai. Inga ia ka ko malama ai le tūlanga le peonga ia. El pese lea. Le la tātu pese lea motu o Samoa. Ne. He mai o le motu o Samoa. Ango lewa umanga nga ka aku le sei ako malea. Ya leo le tātu pese lea motu o Samoa mai ali tau ai whai ngā lasia. E vai e tātou foi. I on tue whaawau atu la ia lea. O leo tue mau foi. Ia ni nai minute ia ona tātou whaamawai lea. Ia usi mai alau whaafo. Si fofonga o tai au fo Radio Samoa mai Langquid California nei. Lana au ona tau taya. Iti ute ma whai.
Motu nao Samoa, ioi, mita tele I tātou, ioi, panua lanu lau awa, a mata tuai I manua, se ia pa ia pale alu, ioi, manua, tutuila, upolu, sawai, ia manono ma polima, ia, nai motua I o si o tātou atunu, ia, o lea lava o loo tātou mawhai ai ona maua ai le so tainga ia pe ona ai le whātunga. O le tātou sesi whaenga o le mata upu leo la se e atu iai si o tātou tau wa ai pe o le a fuisona ia sao se fiso soani ai ele aso sale ante atu nei o le sa mai mata atu ai le whaatanoanga le TV tas ia le sunga fo ia atu I la epa. O le manea o tele o isi ana saunoanga. O la e tau atangia mai ai fo isi tu alalo e. Ele le ai koe whaai ual mase. Ioe. A o le mele e pei wala ngona ia le whaanoa noa. Ia ai le leifo se koe langa mai. E pau wala wa uia talo sanga. Se I tangai ane ia le komisina o leo. Tatia ia le mista. Ai pe ia le komisina. Ia nga leo toe la ngā mai. Se tasi sa maliu. Tama lea lena maliu mai o la na utou silafia. A leo toe fesilingia e sio eli atu la epa po lea wa fapo kalame sa tautala noa mai
e whaatata mai po o ai lea ngala bea ai kama lea. O le langona la ia ka ika. O le watangi mai, le ele. Ua uma. Na wala ua uma o na tuifo luna tino le palpala. A le ua peia se me whakalsua. Alu. Sau. Talo whae i le ainga. Mātua la lava o lo sa ili lava. Sa moa o e whaafofonga mai a. A whai lava i eisesi na ana sila fia ina le mea lea. Tai mil nei. Nā le asa ungoa ia le. Le sunga kuila e pai le nā tia o nā wautou sila fia. Mei o le mele le ka ue. O le pelu lea u koe whaasanga ia. Se whaafonga. E le o la ngona le nganga o le maftia. E le o la ngona le nganga o le ua. Ua whai ilangi lea sia alo Samoa. A tonu se tasi lea o poutu se teimi o. A le o la bea. Na peila ia le ua le ua. Nea sa ngosi e lupe ua whala po kalame. O lea whakalango. Isea. O le fasilinga. E whakala sua e ua wha i langi le folo. Ne peio lea e vatua ia i. Ia lea sa ungoa mai wha mai o ke minga o le lako ke i umo lai whai lako. Ka penga i fo i e tūlanga o lako. Se vai ua le fefe. E mei o i ka penga i lako anga pongi whai lako exercise. E peio. Pifo i leo lai. E kongi fo i le peio lai. Ma pe e sa kausoi soi. Ai. Mole. E la ngona le nganga o le whaanono. Le nganga e matui tui. Nanga o le upu o le oti e matui tui. O le tui. Nanga fua ia bala au le tua. E le bala au se ngase po se sia mea. A mele o la vea. Hit and run. Ai le i maua. Le upua ho le masani ai wa le fa ko ma ko le o ma tu tele songa o tele tu spaia langa o ina o lo ai le fainga lu ai pa wal ma tu tala e le ai se me lilo e le fa alia ya le wa facile facile tu le e facile fa mai la au le maleko me u whaafanga fesili ai. E leimi ma se tali. O la kali ko i la auli. O la e sila fie ku le epa. Fesili. A fesili la ia la auli. A le fesili la ia. Pe a fai la o la e fesili. E sa me fesili ia la auli. Se i tu lou ale suafa le sunga le la auli le maleto. Nang fui la e ia le nganga lea. Lai manga lai e luia te Apollo eika. Na ika ya lauli. Tua ia ele mea. A foi lenga wakwa lau kala lenga fai aku le si fa msingonga lauli. Al wa se si o ko le nea. Na sunga kula epa ma se. Ko ke mole ko kilen ko fai e luia ia. Ko a vea i lau sunga lau le maleko. A whafonga mai foi a sunga lauli. A vea sau lui. Sau si o la kopen foi a kou se lau molianga i anga fai. Sei kasia. Te iei se A, E, I, O, U. Po o le kasi lua, kolu, fa, lima. Te aia. Mama i luma ole sila fanga ale tua. Ia. Kolu se lau. Ai la se se e mfaile kolu se lau malkas. E saula ia le alue. Ngai lola ia le. Na le koki nga langi ako e. A msalo ave e mai ele. Ele si o langi ngiang molianga au se kolu se lau.
Aya, fia ia whamsingonga. Pe wha e pe lima. Al whamsingonga lenga mulmuli. Whamasinonga na lui ai elea. Ele whai ngā malo. Yang kuanga. Ngā ave ai. Malola kou loa. Ko fui. Oi lenga follow le ia. O ionga. Nei. E penga. Koe a mai ai. Ele kua mai ai whafo. La auli al maleto. Sa ku. I makangi olo ma whakali. Sa leo e leonga. Aisa. Nanga e mungia. O tangata e le fefe tangata e alu le loto maua lalo. Sulu wha ia. Aisa. Sa ili ai lalo malo. Ia ua fia. Me whai aku losa unga ngā lauli. Feo soi angi. Ia o lea. Langa o lea wa. Ave molia. Ia ele na tia foi ia wa lea ia kilipile la ka kunge. Ia se isa ungoa kunga. Mawawai ai la. Ia ele a foi. Tua ia foi ia. Ne sunga foi ia le. Whai la unga le nei le sa interview. Se ka ku se iti. Se ka nga ia. Ioi. Pe matango fie sa ungoa. Ne. Ale ala. O le winga le na matua nei. O le ha le mea na toe fesili ngia ia. Esia. Nanga le upu. Nai kangi le toto. Nai sau. Le a whanga neina. O koi ki apa. Pe ia o ngā saungoa le a ki pe kapo se i kulou fo i la ngā fionga. Waka ukele lava si le fionga le au na le tua. Ka luai me ia whaingi. Saungoa koi pe ia sia kako mea la maua. Nioi. E whai a kua ua pā, se tulou le ngo, ai whai a. Le koe au mai ngai le sa, koe fesili fo. O le ala le mea le ua kangia mai. E mo ianga le, o la le winga le up. E ko lua whai pule, a le walulesi. O ai la le wha singo i ai le. Se mai manino. Na me alo ai. Da whai ala ngau. E kasi ale le si whai pule le. Ke ofo. A whai o sila le atua. Ai mai se o lana au ona. Le sanga lue. Wa wala au le atua ma foia. Ia le wakua im. Pei o situa inga le mea le oe. E la ngona le whaanonoa. La ngona le vai o loto. Neanga o tua inga ia le mawhai a o na lilo. E le mawhai. Ia ngā se kua lalo kua le fionga i le komisina leo tūlai mai. O leo koe kakala mai a i. Neo pāwhonga leo koe kakala mai ale whaila lea. Se i kakala ale whaila lea whamulmuli. Se i koe su e ala le me le pea. Pei ale upu foi le se i koe sau kasia. Nanga whangongoa le loto maleanga. Nanga e a whai e pei e whai whakalasua. E uanga maua. Se i koe kakala. Koe awa e lunga se i saili. Ma se ia wakua ila i sau noanga ia. Ia wa au ngei langa li liu mai ia. Le a inga le. Te a whai o le pa tu sai ko lua whai pule. Ngai mangingoa. Ia o isi si whai pule o inga. A whai o la ko lua ia. E pe fia, pe alo se a langa ke sila fia. Ha leo wha tu sa ngei i se. Ma fesili a ili. Sunga la uli al maletua. Mai mau kei me kali e la uli. Nanga la sila fia la e mai le tu aua e te whaanga tonuina le kangaka. Wa atui. Wa le to e pei wa kangaka fo le o tu la fo ina. Pei le ngangal na. Le o pei o wa bakua. Ai o la ule talsang le foi o lo iai foi nisi o
penga te whailangi ia. O lea sa lātou au maia se fesoasoani ma sa ili lawa. Ina ia maua le mele. Whaafitai. Tātou tau mu whai pēa ma te talo i le tua. Whaali me moni. Nanga le upu ele aia se me lilo ele whaalia i le tua. E ei le taimi e whaalia i. Hai whaalia e au makua i. Whaina. Ya, se i o tau mai tau la, I mean se i o tau whai tau, tau mata la i le kilipi lea pe au o le. Le aso lea, ia, sa i le interview lea. Nanga ngā uma whangimo, ia o ka wawe alu ka kango sefe mai. Nanga le ia, ia fwoi moli mau o le ua tuu ai. Ia, se i o tātou tau wa ai. Se vai o le ai toa. Le ua kako kiki le ua uma me ave a ngai ai. O lunga sau le lo, e le ua o mai. Ia, ia le ua mai ai lunga. Whafiku. Fia, lufu lima. Ia, e ala lisi me le ua iai. Ia le ua uma nginga whai. Ave maalia i whafo le tu. Se i le a. Lenga il pese lenga whai mai nge se i le a. Nea sao noa ila fionga te mai tai palmia. E le uma. Pe a le se i inga ni mea lea. Se i. Ame se i. A le a oi. Ia la matu langa pe o nei. Yanga lea ua mama ai atua. Ia tā lo whai. Pa wā lea le mea ia. Tau tuana. Yanga le mwhai ana lilo le mea lea. Nai o lea la tau mwhai e tultuli loa. Na tau tultuli loa tua po fea lawa le mea sau wai se si. Taimi e toi fei loa iai. Ia so sa uma. Ia na se i tau wawa ai atua. Ia nginga al tamale. E maua. E sola. E maua. Pa malulu atu. E ui lava i le ainga. Ia ona o lea fo ua utouto e. Pa longo mai. I le interview le la sa. Le fu kuewa. E la ngona i al fa anono. Nanga lai fa funga mai le ainga. Si ainga. O si alo lea na maliu. Ia ale fu pe waka waka ngia mai. Ia whakalikali la po le ale. Whakalikali la le si kulenga ko pe ko ke whaakaka iai. Ia ngai le tu i loa i le ainga o le fionga i le li whaipule pe a whai o le nau o tau. Na lafo iai. Te ka lo whai. A o alka la hui wala bea fuanga i le whai misa. A whaina fua tua ia i a sinei whaipule. A le mea le nā le ua pei wa tangia mai ai. Ia, le ua ka ua. Le alo lea pei o na iai kilipi le langona alfa anono. Ia ai, a mai se pea ma tātou tu i le atua. Nā o se mātou toi tu a lalo atua le atunu. Le atunu ue, a whai lava o iai nisi. Na moli mauina le whaalawe lawe lea. Nā o na mātou tu a lalo atua. Wa ai o oe masiou a inga. Tulai, halu. Ele ai e, o le atua e na te whaia mea silisili. Alu whailoa. Ave iai anga le ua pe wala whaasolo a koal kua inga le iai. Ai fia maua. Ka kongo fofo la ia. Pai pese le upu fwe ua pate otu le whepo. Pato pati. Vi ia le atua. Iau. O le si vaenga le se i tau tultuli atua le. O le si fulu lima eka le na. Le na mai nei. Peo ina le ua ke ia i lunga le vangai. Na le afe mai. Ia oe mai po a whangua ma. Pe o whanua le nupi wha.
a o fanua lava a e faisaofaga ioe o tagata o loo i totonu ole nupi fa ia lea la tau e kauvavae aku e fai mai ia saunoa ia pali e sulima ia lea e agiga mai le saunoaga e sugaku i la e paisefulu ma o le fesili la ua lea aga kuʻi fesili uma lae kou ke matamata ma tatou vaai o lea sa fesili ia e le suga pali o le a le mea le kokogi muamua ai a le ua o le tali a pali o lea sa ave pea i le port leaga o lea watu faatonuga le sa mista pe palemia lenā tai ia e faalogo ia i ē o loo iai taʻitaʻi ma o le ala lenā lea na faina ai nei ma vaavae ai ia le mea lea ua o tulaʻi mai ai ua tou silasila laʻi ai le 10 eka lea e leai ma se pepa e leai ma se mea na faataua o le a sa outou faamasino Samoa e mafaiga e alakoa mai se fagua e fai ai mai i se nogatupe lea e fai ai ia se loan po le a se mea e te alu e mai ai e le mafai e se a laga lai lalo nupi fa a le foi la ua tatou maua ako ai i o le a sa mai saʻo ae pagoa ia i luma mai a le ua maua le foi ua gofo kaʻu mai ai se tasi foʻi ua failagi le folauga sole o ke ofo o lea ua afaiga ai ia lea foʻi tamaliʻi ia o lea ua malesi foʻi o lea fai mai o fagua ia lea gavakuʻi ai ai lē kalagoa saʻo a le 15 eka lea po le 10 eka a lea ua afaiga kuaifua ia ia sei lē kaʻua foʻi ea e malele mai ai luga le suafa o ke ofo ia kasi foʻi lana mea seʻi o kako faakalia ma seʻi o kako vaavaai ai po o le a se laga e lē kelo e lē kualaloa foʻi e le itu laga lea ua taʻu ia o lea ua lewa aoga lago mai te asa a lea koe lalaga mai luga ia leʻi lea le susugaku i lae e maʻamai ai lea la ua sau femai e faselau a lea faamagiga o lelei mai panoa ga le 3 selau a ioe a o le selau o i development ia se vaai ai o fagua development bank e uiga la o lesi iga o le uiga o fagua uma ia lē le ua ave i o development bank le lo foi peke ua alualu ma oga e ai se mea fai o development bank mea ia lea sa salusalu ai lalo taga lea sa salu i lalo e faapea ia maaga e salu i lalo avake le simā e poloka ai le koe maua aia le a saugoa le afioga mai seʻi ma lea gauga seʻi ama lepe mai ma le simā ioe ua akuʻi lalo kapeka e lelea ua ala ia lele lopo fea ua launa makagi ma age kuʻi lalo o poloka simā ia ia gauga kupu agea e seʻi lo e leʻi ai gapā guki a le akua e mai luga ioe ia kou faafofoga laʻi ia ao kagaka lea lega galu le ua kuaʻi alu lega pea mai o lega sau fai ia le agreement ma pagoa ia o lea sa pule i luma aku o le nupi fa se vaai sole o le mea pei o lea ua kakou iloa kugei sole e saʻo o le tele o mea ia le ua tagia mai gei e lea faaiga fua le ekalesia leaga e lē o le ekalesia kauga faafesagaʻi ma
O kuila epa ia pangoa. Le fe saonga. A ole kalesia le wa fai ngai. Sa kau fe sile kalesia ia ya kuila epa. Po kokongi e fangua po le ali fai ngai fai ai. Po ua au mai la se fa maungiango nei tis. Ya le la fa ko mo ya moala. Wa mal se ia wa kuyo e mai tis. Ya la mai o la le se kupe wa kongi ngi fangua. Le lo po le al ko inga lenga fai e ingo walu e se ko ingo moala. Wa le fu ngala ve moala il kuli. Le silanga me. Nia la wa maua mai la me ye lua. Na. Nga kuli moala. Kuli chan tai malang. Fai kio. Lenga fai kio ngeia. Inga wa kuli le lo ya sili. Fai mai wa kuli le lo ya sili. Kuli ma leo fai mai fa ma vai la kali ukula epa. Ma kuli e. Ai fa fe la ya. Lenga kuli ngal kasi kau sanga wini wai kuli. Ele ia se kala ngala e fai. Alan menga fai nga malole. Nga ave iai. Tu iai le avangoa. Au mai le kali. De ai maskali. Ai ko luole. Le ai. Nga pa fusta. Vai fai ko fafu. O fea la o iai le mele le o lo. Aka ngia mai ai ile kua inga le fai mai. O le ua wak fai nga malole kukuli. A le ala wako a maua ile si mele. O le nga kuli fo sko inga ngeio. Se kulou wa le e swafa. Ai kakukal ngoa ia kawika. Ioi. Kuli kawika. Kuli cha. Se kulou sungal pali. Ewa ila meia le. Afa sanga ila meia lua. Ma meia le. E fa fika uli ai ke le CEO ia. Ke ia la ia le fai mai. Ia le wakwa fai nga malo kuli. Kaka mamai kaka ya. Oi. Ai ia pangoa ma. Ike le aku full qualification ni o pangoa. Ike le fo ia failonga ia o chan. Ai Nanga fo o kaka ia le manga o me salu lalo fala. E o saoa. Ele manga o menga. Ele manga o ai. Ele foi mai e vai el kusi. El uova yaso. Esa ue fako ese. Oi fako ese e pano. Na fai pango se tio. Se fakaunga. Po ai min le wafo. Na fai pango. Fesili a. O kuila epa ia pango. Ne fa ku pango ave le port. Ya kako kiri lopo inga ia le port ngakai. Ai o kanga foi la ia le port. Kakau foi la o nga sila ia. Au mai. Au mai i se fa makala mai. Pe a fai o sila fia nis. Au mai. Wa kasinga kaka le sa ia uma i le ve i a sai le e sunga kula pa le malanga. Ya le alawa. O malanga e lo lunga sulima e kale. O ya oi so mai. Sa o lo pesenga le fa casa. O mai a so mai. Ina fina. Ya le. Ele lo ka ko po la me la yengi fo ngo po mo. A le me pico silia. Ka lo fai. Le au foi sa fanga ma. Ma le sao le. Lenga ave le long. Ave le long o e pay off fai le long. Ai au mai fangua e ku i. E mo. A fai la walu la. O fa kau a mai. Sa mo wai langi ku pe ngai ka fai sa fanga o mai ngai. Ke ku ke le lo. Kasinga me. Se o kako fesili la, a fa pe le lang fa kau mal nupi fa, pe kai fiel kau nga mai. Sa fua la umai lunga nga kangi fai sa fanga sa ye le vai ta. Pe a fai a le me kongwal. Ele no winga ilo. Fai kala foi le fai kusi o ki. Ya. Wa le ai wa lu kwa ma lu kwa ya. Mele kau fai.
kaunga mai le kupe le whakawai ua whangua ia, o whangua ka ngaka whaisa whanga le ua mai kokongo le nupi wha, ai o le ua kokongi ai umale, pe a whai o nga. Na wa le ua ngofai ia maka umai, le ia inga le nga whai ia i whangua ia, a le ua ngofai i langi le whola ungangi, ka mali. Ka lo whai. E sila la. E oa e o le ua le. Wala lango mai kia sa. Ua whai i langi le wholang. A le ai a mai kule e pai lunga o mengi. So, ilang kona ale ngang whangongo. Whai keke kele. Kei. Ya askanga ka ele pi le kea. Pe aka ko kuie. O le koe au mai o lo ua. E lau ka oko mai ma. Ma lolo aku mai. Ya leu koe mai lunga la ko swafa. E sua foi la kakaunga o la e baba ai la i. Penga iai la ngi vai ngā kupe. Sa ko kongi la foi sa whanga. I whangua ia. E wai kaunga maua. Kaunga sue. Ale ai la. Kamala le o kika le alwe. Forensic o le saungi. Ko ia. Kasi la le makau. Nele ia inga. Malesi mele nga mai ele loan ho le nga saungo ai la auli. Le nga sau mai fa awala mai a eki kwei. Kami mai o le World Bank. Central Bank. Sauanga i Development Bank. Ai mai ele 5 milion. Kasi mele nga. Ave. Sue. Ame koe kafe. Awange ia se kulo. Penga malo. Alo al kosa. Ai ku umai ala o kika ia. Male au sua kusia. Umai ia. E va ili uma kwa mea. Ele uma ele. Por kausanga lea. Ua mangingo mai ua kakia. Ua umanga fofola mai ele kua mea. Nanga ele. Ole afu ol me ele. Nanga kilo e afa pepe se fulu eka. Fulu 5 eka, ia. O le wha kuskusa ngai kaimi po o 4 milion al kau le eka ngai vai mea le. E ale wal. A waila le ingua le sumalie o kupe ia a le ai mase vaenga o kufa i whaisa whanga ngai. E o ngā whangua ia se fulu ia le ngai. Pe se fulu 5 eka ia le ngai. Ia le si mea se kokong. E le se me ke la kua mai mua. O me la le ka uho le. Wa ka le u fa ia mul fango. Ye. Sa wa ya upo le ku. E le mfa yang se. E la kua ka ku wa yang alu ale e fa kua. Sol. Ka ukia me fai sol. E le nganga le tu la i mai ai. Ka ku ke fe silipea, ma fe silipea, ma fe silipea. Tātou te wa aipea, ma wa aipea, ma wa aipea. Ia le la whaku e se lo se lau. A whele a veo. Whaku o kau whai mai e a mai kaunga ku mai umal hei tau pipi o me. Sia whai ngā malo le ia ia le whai ngā malo le hei tau pipi. Ma le fast. Whai ngā malo le whai ngā malo. A o le ale me le iai. O le vaenga le fast. Le wa kula i mai o la kou ia pa kingo kongu iai. Ai le fa pe e malo le fast. Ai pule ma le hei tau pipi. Wa wale me ngā la ai manga oi. Ai ka ua mai ia. Faile melea. Vai mai loia. Ai. E pa mai ia. Ai faile kalo pese le fai mai ia. Ia fulia e le kua. Ia ngā lua lai. Ia ngā ngungu ala ia le ke ia iawa. O moia e ia se kulo. Moi ka ngulua e ia. Ele ia. Vai kali ngofi. E kali al fuli mai le kua alu lo. E fiwa fai ia kua lai. E oa miska. Su fiwa la fionga mai kai pani. Fa fe kai. Ele mamalu le ua iai. Makula i mai si o kako akungu. Mātou te le tāea, le lau tele o i lātou ia o lo o lātou supporters. Na vanga ia support inga le hei tau pipi. O laua ia tatau, nanga kukusa kako uma. Ai ia es, va ai mamau, ma tātou
tuli matai. O le ase ai o Samoa mo nei mātai au. Aia, ai a whangau e. Nā lo wao ia leo o whaia. O ina lea kako ke. Tau ele o keimingei. Ma ai ye ia. Fou mai. Mo le lumanai. A kako ia. Kako ia kaunga koe whaasa sa oa ma. Tau mwhai ina ia. Te pui. Ma ia tāpena. Ma ia. Ma ai ta iala. Ma ai me uma. Nanga le fai mai isi o le whaavai. Ia kako o le whaavai. Ai ka iala. Ma vai ngā kula fongo. Fai ile mea ua tatau o na whaatau nuai. O fefe. A fai a kol kula fongo lea. E mai a lea kua ke le mea veselua vai kolunga. Kai kong mai. Po ai a lea wanga le fai me le a koe ka kolua vai. Le lua vai kolu. Ne mai a lea kua ka ke kolua. Paloka i. Ka lepe a koa le kula fongo le. Nanga le maa losi o le tangata. Ma le poko whal kangaka. E ngaka a o le sila whanga le tua. Ma lana whaasoa mai. E whaapongi sa e le kua maka uma. Aia. Whai a le mea le mea moni. Tō whinga na. Aisea. Nanga e alofa le tua e lana whanau. Na au al keimia o uma wale ase se kufa maua. A o malo keimia. Kala. A le ngangal na le ka ko kilo aku anga e ka ko. Ni me o tupu mai. E fa malu lu at vai fo ile ka le sia. Si usenga. Il taco ele ka koliko. Ya. Ne ai o le upu lava ia. Le mfai lava o na tuua le ngaluenga na fio lawa fionga patele ia me se fo ele malu le kalesia ia fa to o malie lau to fa tanga nga ia taimie a mai ma fa manino ia le tua me uma ia langa le wata ua si e kalesia i su ngatu ia o faisi le o ko pe ko po la ka su ku val ko sa ia le uto e langa mai nei. Ia kalua ia. A ole ala kuloangi si fesili. Ka kaua ele sunga kula epa. Ngofo a. Kalilo ia. Koe amai kai au nisi ko fesili. A fesili nga ia. Koe oma koe kou mafau ia. Oe kalia. Mele lewa ia. Ua fiu e kau mawhai mai lea mea. Alwakul ki Apollo ave lea mea. Ole ala mele wa ia. Nga pa ya ngau. Pa ya ngau. Ia mapoe pe al kalafu fa sa wo ko pualwa o ki ya ki. E fiwa ko ka fa kwa ia la fu ko ya fa. Ia pe ila nai me ia lewa amata tuai ia lela atalta tu pese umalo ka ko lo li kilipi le ka se fa umai. Ia un tatu tau ma vai le ma fa tu fa pe ona ia le nei tu la fia. Ya, pese la leo la tatu pai mai. Samoa la mai le fa tele sister. Ya, si mai la fa fong. Si fonga o le tai au fo radio Samoa mai Long Beach, California nei malana wonang. Tau te ya, inga luenga iti ute ma fai. Samoa tu la ima si. Lo
whaafonga ma. O leo baba e atu Stacey Freeman, ia la mele kausao mai e lo suafa. Ia a whai o leo e whaatusa mai titilo mai o mata ia titilo atu. Ia mai whaatusa mai tūlanga ia peo lea. Mata ia whaina ai whai atu se tala se sia e whaatusa atu ai se ituloa na ioutua a. Ha? Le hai, se sila foi, vai oi. Le ia whai ngō fie ia. A whai o leo ai, le a lengo whai aku. E pū lea oi, a whai ke alu le hitau pipi, alu. Alu e a foi. O le porkalame ia o lea watu o tua lalo ia mai me ia le. E leo make le o whai akuan kala i me ia o sauwhia. A le manino a le mai lunga. A o lau saunoanga le wa mai ai nei. Ia lea la lau, pau al me le lau whaasino atua nei a oi. Ngai alula ia le peke malama lama ai. Peke manga o ke muli ai ia. Lea la lau whaatu nei. Ai ka ngai mai oi le kaat lea. Lea, atui la epa. O kua, o sainga, palimia. Ai, ia. A whai lai ke fia mga o e ke o lai whakomingisi. Kala au, lea. Lea, le kaat lea kui la epa, o le palimia, a o kua komingisi. Vai. Ioi. A le mele lewa saungi. Em whainga, se whaingo fie ia. Ai peo na watu le tala ia tue. Aua. A whai o me ia laike i loa e a ngai ai ia oe man lou a inga. Se tu lou. Ioi. Tu te oa ngai ai me ia. Kala au inga. Ioi. Aua ke saul por kalame. Em whai na watu le por kalame lea. E au ngā ia oe. E mātou te le tau whai e waku. Kasi alango make le ke la saue. E whaaleanga ai le. Ke leo hika. Ke whiwhia. Ianga o le upu. E ke whiu po au palau vale ma mea ngai mai. E antili ang whaamanuia e le tua. Ioi. A ofo linga nai ai. E o ka e au o whaapong sa e le tua pe whaakawaso oe. Ia e manatua upu na. Ianga e le aise ka ngaka e le o langa nei ma soifuanga nei. Lei o lai sila fia le lei. Oe loa. Mea la le o whātua nei lau sunga. Aua. Ioi, a whai fwoi la ke koe sau lau pua kalame. E poloka oe. Langa e mātou te le mana o mia e a whaina i fua loto o a inga. Ia me se fwoi o tele o o lo whalongolongo mai nei pua kalame. Ale mana ia i o le whasoa. A watu o mai. Ia ai, on sai mai. Te ro papa e maroro on sai. Se upo le tunu e le fea nai ni matapana. O le tupu, Stacey o le maile o le taifau. Me le whaftai i le maumawina le taini. Ia to i ngā tangata whapea. Po si la fia Stacey le sua whataura papa ngā e te sau whai ai. Me lea, tato atunu e. Se ule manu a tanga i le ngalu. Le ngai le tusa umatangata i e mai mo mai ma mata i la ungangana. Loa le tama le manu i la ngangana. Loa le tama le tangata i tūmanga. A wati toi anga i mai lungo o le porkalame. Pe a e wha valea umi. O e le si tangata susu valea le iei nei. Ia, ioe. Te mwhai e sui le ta susu le iei. Uman whai e tu so o le tala. A wale wha umi. A whai o se vale, o le vale te vale valea. A wani e toi saununga i man whaaralo. Ia, whaaftai. Ia leo mai fwoi le whautuanga. Ia e pia o nā watu le tala. Ia, a wane i whaile ma mea fwoi e. Ia ai. Ave sililo leo le ave se atu oe ma le nei fwoi lai. Ia, ai alu sesi mea e. Wa ia le nisi fwoi o waanganga le hei tau pipi. Ia alu e whaafia i oe. Ioi, pia whai o e toe mata mai. Nei, ai ia. Ave pe malu i whale, pa ia o le tātou au mata whaafunga mai nei fwoi po kalami.
Ia o lea tātou te whaasoa I lunga o mata upu. O lea olo o nginga I lunga o le upenga te whailangi. Ia me lea ia tātou unsai. Lawe palpea ia aua nei whaile ma mea e mau aise se anganga ina ia te ofile mu. Ia whailawa fui o lea e sausanga fake page. Ia me silia lewa tātou iloa. Lewa watu saoa. A whaila o e silafia, lewa ia, talo sia nei te ua o atu le ao le tua ia te oe, ia ai, o nei tula, ia se whaawau pea, ioi, la ta atu le kilipi lea, ia se vai fo ia tātou foi, ia tai kako makamaka la ia ima se ia la e la kilo mai lau sunga whimen I upu ia mai I, ioi, pe moni, ia ngai loa la ia lea, awai le makuangi makopo kala mengi me matu te le tal tonuina le la ia usimai ala fafo Auni le whaatonu le leitio whaasalalau I lunga o penga ta whaelangi le Samoa toe whaonola. E talilona moli anga wa tua I ai. I lona whaia leo ni whaasalalau le sao ma le moni ua whaelenga ai ni tangata po se tangata. I se whaso ta inga na whaatalano ai le fio ngā tiu manu matua mai whea whetu. O se tamali o lea tunu e whaamautu I Australia. Ae o lo o usu fono mai le konferenisi tele le kale sia metu tisi o lo usu ia le vaya sonei. Na ia whaali ai wale a toa le fia le nausu ngā whono malona whaletua. Talu le mōlianga ua whaia leo leo. Ai maisi o le malanga mai le whono tanga le kāle sia le a whaau ua isa tasi o nālo. I le tofi whai au wha maoni. Ai ua whaafeto ailo na fia le mata upu ua whaau ua isa tangi whaasanga ia te ia. O alo ula mona o ulio te whanonoa. Ale whanonoa na pewa avesea le ma na ia ma le matamopio masina le mulai. Le masina pa ia le kale se metisia na fontanga whakofenisi tau sanga kaitas. Ia se ulo taimine umwhento e nawa maria sinoti whafo. O awa matoto sanga le lawa mai. Ia pewa vea le tangia whaas le wa fia te ma. O pewa ave ia ili wa ai al tangata ma le au tapuai ma mai mua. O te tau o na whaamawai mai tō whinga minsta mo tō whinga whaipule ia olo malauli pe ua te tau foi I le ulua I pale mia te mai tai o Samoa. O na tutuli ma ave ese tō whinga minsta mai a olo malauli. Ai toi to tofi nisi sui whaipule mamalu I tō whinga minsta. Ai maise te tai o whinga malolo tulai mai. Ia ai whaari mai loa o le parimia ma le te whono e ona whauwhauma ia. O lewa na o metala ni. Lea o whaati o tira e tātou le tua le sau. Lea o na. Le ona sukausa. Nanga wa amata mea te mata e parimia ma le whinga malo. I whaatupu ina le weles. E tua le sei wa pei. Awal le suia mea. Sui e whaasini ma whaasinonga. Mana tola mea o te tai. Ai me se lango o te tai o le whakasa. Ma te tai o le katoliko. Ma isi o tare sia loo. La lafina. Fia sui parimia ai whaari mai loa o le parimia ma le te whono e ona whauwhauma ia. O lewa na o mai tala mea. Lea o whaati o tira tātou le tua le sa. Sa no te whono me o tira e kwa. Lea i o lo sua na uri na mata mai tari to. O lo mana a whai pule whaparimia e al esei lo whaamsino mo arau
ai le tali e pandemia e le pandemia ona nei mata o le tu le pandemia asil mata o le tu na tona e kala noa no la wa no tona ta pena lo mo dio o so to lo pra fana le tu wala ise pa mo mo ta to fena maro le ise ne e o tu fo ile fo ta lai wa le ise confident wala ma fai il fo ta lai ka tau si file mo mo ta na vai la ole na la ko na ma no le e ka to pa o mo to te nga o se o ki tong se o ama peli se o ti ni se ta to ma tua il fa ma yo ta fu no ma ala o ma se la ta ka se o ti ani ai tu ya sta ka se o ti tu bes que si olha na que la belleza mon meni ana de ai la fino o te telefono mana wa ina email Australia le vo na mo na i vo i na mafutanga a le fas i eu kirani ila ni pero la me va ne mon non avevo fatto per le felo che tutto ma ave per mia au che tutto mai di tari e per mia e mai allora vai le meni na nave va ne no vai ma fu mai monitus mo fai tao tutus ale va bene fai se mano na peta nota to mene io non affia ai ale ma te porto già con ora te le meni na nave e te ma sai le ya fie la su wono yulai lo ha fatto da si tu la lo su fammi che è lì to i sanwa ora i melian ave i a fie me la vea tu ai ma fa muy ya ma oro ma morio ora a le a narosa le melian le tek la so se fu wono yulai lo oro das tan liberi Mano fa pia atau mo sira mo na ni te fono magnato ono. Matau fai e for menia. O for menia na ngai o nisile o tanga samo. Awa be fa tala to men sa pe ta mo mo o te lo tu pe na la tu la filio. Ola ori di o filani ma tu pe ba ti ale si fa tala no tu pe. Ala lo ku. Ya fai e te le mo na. Tala ba ni. Tala la ba yo ba be no to sta ni sa mo mai. Le va un polizio samo o baku kami kita kala ba ni kala la ba yo ba no to stadi samo mo mai le va un polizio samo o baku kami kita mo la ko ni ne au te fotu ko la to le tapiti mo dia lo mane mo dia lo fa si ni man fa si no mana to la ne te tai ai me se la mo lango o te tai o le fa casa matai tai ale católico moisio carecia lo la lafina ne fa adu ele tua ele o lo la u pe na nai te fono a faya e matai ina meio o fasa ya tu gala to fa nu o le sa manga par mi pe matai ina e o fata usa o fasa la e mo tua yo ma o ba le to fa ngana ele tua la to ini meta ole ona fau ma meta o fo su na tanga marone ili fa pena na malo tanga pa o mena fau ma ya il tero to sana fa le ana ina i mer pelo le voto na ngana la to o mer pelo na la to fa fa ale ama e tapiti o no mo to al mia la tu no te ina le tapiti fa o mer pelo e fa le ana ta mari ana o ni ta mani awo ke man fam sinoma o fo mar miliona kama e men pelo fa se e to fa na yuta kutama ai se le la to man mia ye di awala pelo awala pio o pumoni tu utotino e tu la sei wa pe awai no sie ne pe o te tau foi i le ulua i pale mia te mai tai o Samoa ona tutuli ma ave ese to finga mista mai a olo mala auli ai to finisi sui fai pule mamalu i to finga mista ai mese te tai finga malolo tulai mai wale la o fai finga malolo ini matua sa fa Samoa a inga o tatou lai Samoa ai sa loto tatou ya New Zealand ma Australia
ma le lalolangi sa tele atuai le te ma le nau e sui le whainga malo mo sa suinga le lei ai se ilongo stanga tau asa le iloa suinga le wai tanto e mawai se mapusanga o tanto ai na Samoa ai mai se fo ina ia inga o maftia e mari liu fioti o la tu ama tua e fa maioti ma tau fa le mai mal mangalo le lava fa soa le mo se fi le mu mo o ai inga ma o le ftau e mana o mia se lave ina o Samoa e ta o ta to i fa fo le fa de tu le mi tono o le tui i le va e nga fa fai mal malo o el fa ta to se tali se tau i ai ave le tua Samoa tau i fo ai le nganga le tua tangata malona le ma fo fau i e fefe melea e le tau ia o el pokalame tau a fai te le i loa se upu e sau no mai i ulou leilo i afmat povi ma susu leilo li matua pe fa pane lo le pou e nao to wharangolongo Samoa ia tau sila la i mo mangaku ma walalo le vai ka ko fainga malo ia da funga nga ko wharangolongo le a fo i le ai ma walalo ia sa vi fola mo ma pulan me ma fo inga manga e fa malo la udi ma malo mole va ai ma walalo le la sa mo ka ko wharangolongo fa makalanga fa upunga ko ma ko la manga ku fa fo mai i Australia sila malalangi ako ale fayangi fo fo nga kanga nge lo faya la o faya nga lu nga ka fa le nga ka komalo ye lo wa ko skola lo ka kom fa nga malo ko la fongo o lo yai ko la fongo ko ye kanga sola ya stui i de HPP sola ya stui ma de HPP ku leking pelo ya Bela de lo papa stui ele pen ka fio fica ko de ma finga de ma satan ya ka ko voi de van fa faye man wi ka ko mo ro ile lofa ya a fayo le lofa le o ya papa stui ma lo ke lo o ngale ile lofa ka ko voi ya papa stui ma le chapipi o le oti ma le ola o lo ile pule o le lo feifa awala ngole isu orta ua tatou focus le mele o le no tuli mata ia e au mai ni fa amau ni langa ke lo la tala mongia e ese lo fia e matua isa mala le au ko fa leanga ia la tou fa amonianga mau le evidence makwa yo ya si ia lo lima kam onia la ia le vai ngole case muli le tu mana o tala no atu wa happy relate umatamaya lela wa yai Samoa ia le se tasi fo sui fa sala lau fo ile mai au Italia e fe lolo taimi masani ona e oso mai lunga fo ile le notifications e tola utala le tele na share mai fo ile to tele o mat o feleni mai la to feleni mo te feleni fantas tele la na share mai ai lunga tamal na le mai ia fa sala lau fo ile le sunga ya tiu malu mai fea na le fa la lo mai lo na so fa Samoa e tele no vai tu le fa tala no mai fo le ta yo le tu ngai manisio a me se fo le fa lo tusi e ia fo la por kalamena na o fa longo ia i matu langa fa pena ia ta te fa ia tu la fo ita ia e matu wa u lo tamoa e ata fa longo atu ile taimi le matu wa ti te yo mai ai ele tangata fa sala laulea ia amionga fo i le sa o mamionga pio wala na kale pe fa vai ma so di tula fono le tula i mai ai fa nga malo le tula i mai nei ayo ilalo loto ma wala lo fa ma tato o la ia Yesu fa ma mana me se na fa ia ni manui ai fa nga malanga ia manui ai fo ia fa nga malo tale pe fa vai ma so di tula fono le wa ia nei ai a fai lava e fa pena na tau loto ma ia ka lo fai ka ingoe le na te tango claim o mai o mea pio ia o mea ia e matua ti teos mai lava a le la o tu la i mai Samoa le fela o ka fia i Samoa ile tu langa le o la o ile molianga wa a na tu ta wala tu le fai lo tusi o le vanga fa le fast
o le tofa ia vaau ia le awalan tu ile tu langa le molianga o le tangi e faasanga la ile sunga le faasala laule ia ono ni upu tau faaleanga ala ngol fasa moanga sa awanga a fai te le i loa se upu e sau no mai i o lou leilo i afmat povi ma susu leilo li matua pe fa pane lo le pou a ele fefe melo tau tala tuai ne fatali ina mata upu lo wa batu tato telo sulu mo fingota o te tau wa matua te tau ona fa ma vai la uli ma olo mai to finga mi sta ma to finga fai pule a fai fa fonga mai foi tu ma loe e fa fia mai nei tamali molo to si le fia le malo si le o nei Samoa o le malo si fa western world fa matunu o paralangi e fa o ngā le tu la fono o paralangi e fa polonga i tangata peia mele tupu nei Amerika e fa pena foi Samoa a fai o fa fonga mai tu malo e fa fia mai ia sui a fai pule le ia olo malau alo foi nai i tu malo ia mai savai ina ia vai toto al mele tupu mai le milia fa u foi upu por sailingo la vea i mar faola a fai o to fa le tuona fasioti ai tai ia le a apo malona inga mai sipel a o sa mo lava na yo tatu tangata sa mo o te amene te le ar fa le tonu la wa Mamadu le tu le la lai fa vale vale ma fai mai o ki umanu mama ua o ki umanu mama ua fa mole ele ai se tu la fono o solia ele por kalame ati umanu ma le por kalame al maot samo ai le leanga o le mea wo ia ele o ia tu vale ia ti umanu o la fo ese sila le fonga no fo le tua mo ti umanu fa pena fo i por kalame nei ma le fa ano lava mo la tu na le lava tu si mai le au ai va le ai o te loa o le wai lunga lenga le fionga ia ti umanu ma ia foi o ia se tangata ua matua i Nena sa no foi se taso mata senga walo lo mo le lang foi o lua martina o lua malanga ti nei mai le ya e ti da la vano mai ia ti apolo mana autau e di fa pe na fo i ti manu matua ia e le upe fai apadika ia o tula ele le aeto la wa e mita mai fia i lava oe ona o mo mitinga wa tau no ia a o mao lea na tusi mai nei fo mita ia wa fo ila wa pule a o i fale ese ole atu no o ai swafa ole matanga na bato pese ese fo ile mea la mita ai mao ia le na tusi mai nei ia le wa pule a o ia i fale tu a inga uma ole atu no ia tatia o se le sila kula ki wingo i ko inga ka fa pe ma kwa le kula foi a fa ko foi na fa au se fa ku fa o ka no fa o ia le fa finge pulu le ma a ko fa lo le na o le isi a wala le nei o le tangata aisi ke lo se fa tu ala tala le tasi le winga o le tangata fe le la fa ya kwa tasi le nei winga o le tangata fe wo o wiloa ma le tangata fia ola o le tau fa le hanga iyo upu monia e ke fa longo lo isi tanganta o tau fa leanga tu ses ke ro na ukala ye e ka penga e fai usi ai singa ke le iyo le wo fa yantu iyo e sa o ri ke nge foi le lo yo poki menge la ukala iyo tasi lea a mionga ale mori tanganta isi o le faingo le isi le ua yai nei ona po e na ona saua o le vili aki oi. Te ke rua whekau i roa. Ma lori. E ha mai roa waso. Laukama o. Ia, vai le amakanga. Pue le mai ia. Amu ia whai o tau o le avatua ina i tipi. Ia. O le amatanga le na o le tangata tau whaaleanga. E le amaka. Ai o lai sa uni aisi ai kangola kongi mua mai kamanga laukama fu ile ngo vai ku nga ai pu e mere duaka ko ai e ko kele kanga pu e me mako waka ai fa mai
Si wangalo fo ya oi ke va ai oi nga mako we van van sole o per kaiso ai vai le faingo oi ai vai ke va mai o le makua io ke ai kupi io e ongo ko rua io ai uma e nga ia le faingo le tau faleanga ai fa mai la dua fa ma vai ai fa mai uso ai le singa dua se fu mani mau ban mau runga lo nga le tua me chho ni maro fo e te wa fa ni nga lo ono o lo tangata ya ono me wo mari kaini stel mo nga fo ya le fo no na fi ya to la te la no wa lo tali ma na ngona mo fo isu nga li malo ya wa ta to le ta ko yo nga no manole ta to si tu la fo no ta to nga lo ma Malo fai con la tu tutte ai fatti tele lo fiume siamo no Se whaatalanoanga ma le fionga tiu malu matua mai whea whetu, o ia le whaatonu o le polo kalame whaasalalau i lunga o penga te whaelangi, o le Samoa toe whaolaola, e whaamautu i sini Australia. O tau fia i leo leo le tusi folau ma pepa malanga uma o lea tamali i masaini le ofisa o leo leo i whaleolo. E whaatali ai le mai au tau manga o lona whaamasi. Yeah. Every 15 minutes, someone buys a home with a Redfin agent. Ole alale na watu ni kilipi malele ai se I te walunga I tātou wha moe moe. Ia no lesa wha tala noa na po ele nei au au nanga. Ia wako kanga I maila I ai ke le o se le tal tonuina ma le sa. Ia peila ole na le anganga. Ia o le ala o ta umanino mai nei I. Ia wa ngeila. Ia sa o I loa la asia. Ia mo mel fei. Ai ata uleanga ina. Ia manewo tau whaafonga mai ai. Ia peila ngai ai le fu wa umanga nga mailanga whaaseangei. Ia alula mulmuli ai le feenga. Wa le au fee umai. Ia wako whaafonga lai ai. Lele koe whako ese mulmuli ni ia. A sa fesilia na po iai. Ia le whaatonu fo I le la whaatalanoanga. Ia alo mai aio. Ia waila le umanino. Al kiripile wha mai ngei. Nei. Ioi. Ai isi kilipi luma. O lo tau mai ai umala tupe ia lena la tu feawe ia. E tau ai le swafo la ulima. Ia. Mea nasa moai. Ia. O leo la watu le pese lea ia e whaatawalunga tuai ia ma watu se matu alalo le whainga malo na wafionga I le tamaita I pāle mia ia e maise le whainga malo alo pelo tau sa awani o tau whaavaivai o lea ua mai a ilunga me ia ne a ta pena leile o audit le first audit ia ka koule la whaine forensic audit ia makua I whaia ia se ilua I lalwa inga lea ma le foto ai lo ngel vanga ye magnelunga nela usau no asiata ye fa penga uma mon mel fe ye ma foi al bakule fe wale ka wa ku I ya ai mai lo le wa fa inga ko le liu ko sa su ya se me ya mauluai ne ya mauai yo fa pa lo la ye se tu lo ka la ma ho le la fi ai ne pe la ka ka ye mai ala la fi ku ya le la wo wa ne ala ko fa ko ese nge mulmul ya ai ole na ya lo fangia le tua ya le fainga malo ya lo pea lo sunga le mal la ule le mal tua ya on sai fai le mo fai ya kilo kilipi ma sa unoanga ya tu le pa ya matalun fato ne e ma ko kele ko ka ulonga ko lo ye singa e meta una ya o lava le lo fai ya le ya ngai ta tu te tel tonua na le a lo moi noi el mele wo ye ni mele ko ila yoi ne wo ko fa fonga ye ne fu o nino mai ne ala ko fa fonga ye sa wanga le a pa ye le sa wanga ye ki ya le ko fa fonga fa kusang ale ai ya pulo le I afu chusul o sholi ese ye sa wanga ya ai manatu ia e tal tonu foi ia maole nganga o le tofi malia la o fionga te mai tai pale mia maolo so fu ala le mai se le sui yonga le sui pale mia
Yonga fong fitalai ma sui fong fitalai ia mai se fo il mamalu al kapeneta ia masui kapeneta ia mai se ia le malu ole a fo ole tato malo ia mai se fo le tu su tai mala to fo itu pitola au ia tau tuana ia ole me lava ina ia matau fai atu ai ina ia mau le anganga ina ia tu mau ia mara o le tua mal fa tanga me la le ma tu nei tu la ia lo fangia le tua mau pelo soifua ia wa fa fo ina le fanga malo samuai o le unga le na o le matau tua le ia fiaf ala fo isa fa fonga mai ele tau tamali isa fa fonga fo ia ni upu o matau tau mo fa ia tu ai ia tu fa fo mai la fo nu le aina io inai fa ta fe ai ia ai mai se ai mo nei matau suatu le fionga fo il fa tonu pol sunga ia tu la epa fa tai li usua ia o lo fai ma ai ti le nei tu la ia mai se fo ia tu fa popo ni sia so se tele lo soifua i a wale tau tuaina ia ai mai se lava o le tatou atu no ia nei lai tu la mat fa pene ia tuai fa to fa tuai ia tau le papa aftiti masina nei ia ma le pese le tangi le atu no mai le puni ala va e mate fa to fa tuai nei tu la chifu fongo le taia fo radio Samoa mai Long Beach California nei malana o nanga tau taia iti ute ma faiva to faia soifua o Samoa o le atunu tofi e le o se atunu utaliola fa ese ele ngalo le nu upele o utofi mai le atua sili sili ese Samoa leto ala lo ufa sino manga tatongo tatupu maso solo aya a ole ngafa se ifa apo uli nga ile ainana uau Samoa le atua o malama se ife sili atu isale vima o sitaula
mai pea le au pasese. Oh, I'll never will forget you. Samoa ene ingaloa tu. Oh, I'll never will forget you. Samoa ene ingaloa tu. Tofa mai feleni ole a o te a ai folau I le vasa le ali I e pule I meleke ne ingalo mai Samoa si o ta ele ele ai mana tua mai pea le au pasese. Oh, oh, I'll never will forget you. Samoa ene ingaloa tu. Oh, I'll never will forget you. Samoa ene ingaloa tu. Oh, I'll never will forget you. Samoa ene ingaloa tu. I'll never will forget you. Samoa ene ingaloa tu. Samoa ene ingaloa tu. The tobacco industry doesn't admit that menthol is a kid-friendly flavor, but it is. Flavors like Minty Menthol make teens want to try tobacco products. Kids get addicted, and the tobacco industry profits. Protect kids at flavorshookkids.org.